Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae dawqshawq puq ma de. Arlawr nymr deuq arlawr nymr jeq aryamq lafkhoer khawf jawrnan dzeur tiqnan ngae mir yawpov navluf lof-aer arlawr jawrnan dzeur tiqnan ngae mir bae naqlif siq lar nae yaeq laf keuvni nar ngaq nae khawf yamawr dzoer-a arlawr ngaq nae bae ngaq nae yamawr dzoer-a de arlawr ngaq nae nar sheuqghae-eu zaqguq aryamq arlawr sheuqghae zaqguq aryamq lafkhoer nar sheuqghae pardmq lafkhoer nae arlawr yurgeuf-eu arlawr ghaq yurgeuf-eu dzawgeuf-eu aryamq pyeuf mae arlawr nymr deuq arlawr sheuqghae pardmq lafkhoer bae ghawqmya jeq arlawr dzawgeuf paq-aer nya ngaq gharduq ngar dzae arlawr nymr deuq arlawr sheuqghae khawf teu nae yawqhar yawqha maqnya laer siqnya mirnae teumirnae pardmq teudmq lafkhoer aqdui tiq ghaq tirghaq arlawr ghaq bif tiq ghaq tirghaq ngaeqcawq ngae tiqjawr ghaq yawqhar yawqha ghaq zalar nya siq arlawr nymr deuq arlawr teumirnae laqkhaq shaer mir-a arlawr yawqghaq navluf nae yamawr dzoer mirnae arlawr nymr deuq de arlawr nymr jeq aryamq lafkhoer khawf nymr deuq arlawr aqsur ghaq oekeuv jawr nar khawf dawqshawq puq ma laer khawf dawqshawq puq lef nya taef-a nar dawqshawq puq lef taef maqngeur arlawr aqbar lmqmur khawf tiqdeuq nar nar sanqbof maqbof nya mirnae lawr sanqbof maqbof nya mirnae aqbar kharngae nya lof-aer aqbar lmqmur yurdav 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 lef laer tov-aer ghawqmya ghaq toer dzanrluf mae arlawr nymr deuq arlawr toer dzanr maqda mirnae laqkhaq caer mir-a de arlawr nawqha cantae-aer nae nawqha ghaq bifluf nga laer tov-aer siqlar-eu mirnae laqkhaq caer nya nymr deuq arlawr nar teu taef maqngeur arlawr teugar ghawqmya ghaq arlawr ghawqmya ghaq aqyawf jeq yawq aqyawf tiv aqyawf aqyawf ghaq aqyawf laer ghaq biflar mae lawr teu yawqghaq navluf khawf ghaq bibif mawf mir-a arlawr nymr deuq arlawr aqyawf ha aqdui ha-anr bae arlawr irkanr paw jawr tsawrhaq deuq bae ghaq bif taef maqngeur arlawr nawqha nae ngaq ha-anr bae ghaq bif naeqlaf gar khawf noeqtmq ma arlawr nar aqgeujeq maqmuiq lar aqgeujeq lavsav dav paq ghae la laer khawf tmq khawf ghaq bif lef nya mae arlawr nymr deuq arlawr khar laejae nya lof-aer khar lavsav dav nya lof-aer yawqha dawqngaeq dawqtmr paw maqaer ghaq bif paw maqaer khar ghae nya lof-aer yawqghaq navluf arlawr เต็มที่ laer mrluf mae de arlawr nymr deuq arlawr nymr jeq aryamq lafkhoer nar yawqha arlawr irkanr paw jawr tsawrhaq yawqghaq navluf arlawr oekeuv dzeur nar khawf tiv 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 laer lawq ngur ghawr toeqdav lef nya mae de arlawr nar กดไลค์ กดแชร์ teu khawf arlawr bi saqcaf mawf mir-a arlawr aqdui ha aqkaqzaq arlawr tiq ghaq tiqkhanq jawr mirnae lawr nymr deuq arlawr aqkaqzaq teu nar ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr mirnae aqdui ha maqsaqcaf naeq nar khawf aqyawf ha-anr bae irkeuv khoer arlawr arcuiv yawsaq paq arlawr nymr deuq arlawr yawsaq paq maqngeur yawsaq arlawr nymr deuq nar teumirnae Facebook teu nar organic laer kur nga nae organic janr mirnae lawr yaer lmqmur pyur bif bif-aer janr maqngeur mirnae aergeuf nar Facebook lmqmur video janr ไลฟ์สด lmqmur janr teu pyur arlawr aqyawf ha-anr bifnaeq nae pyur bif nae janr nar aqyawf ha nar yurbar keuvni par irkaq nya nga siq lawr. Aerkhawf aqdui ha nar toer maqjanr mirnae lawr pyur arcuiv ir mirnae lawr nar toer khawf maqjanr luf mirnae arlawr organic laer kur nga nae lawr แบบไร้สาร lmqmur lawr organic lmqmur nae janr mirnae nymr deuq arlawr nar teumirnae nawqha nae saqcaf gar teu arlawr guiqlanq yawkhaer pyeuf-a de arlawr nawqha saqcaf mirnae iqbax aqkaqzaq deuq tiq ghaq tiqpaw jawr-eu ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq deuq aqyawf ha yagaq keuvler nya nga arlawr aqdui ha saqcaf-euq baqda mirnae nar teumirnae aqdui ha saqcaf gar khawf noeqtmq ma de arlawr nymr deuq arlawr. Ok arlawr iqnan nar yawkhav-aer arlawr yawkhav-aer jaqlaer lmqmur maqaer บรรยากาศ lmqmur maqaer arlawr teunav maqmuiq nga nymr deuq arlawr nar teumirnae yawqhar yawqha-euq mawrdo bae yawkhav khav-aer bi hawsav mawf mir-a de arlawr nymr deuq arlawr aqdui ha siqnya lof-aer jeqhaq meuq ngar dzaeq arlawr nymr deuq arlawr iqnan arlawr iqnan kaq-eu bae arlawr kaq-eu bae TikTok lmqmur bae davlar gar aqdui ha arlawr taiq meuq gar nae jeqhaq meuq teu arlawr mirtsaq tanqkhawr gar nae naqba tif arlawr mqjeq jaqlaer teu maqmuiq-eu arlawr aqkaq maqmuiq-eu teu naqba tif dav-aer taq nga arlawr nymr deuq arlawr uqkhoeq lmqmur jav mirnae PM 2.5 teu yawmyaq mirnae arlawr nymr deuq arlawr naqba tif dav-ir taq taq nga arlawr mirtsaq tanqkhawr gar nae lawr nar maqmyaq nar khawf maersav-aer meuq arlawr nymr deuq arlawr maersav-aer meuq bae maqmyaq nar heugar paw ghae luf nga. Nar teumirnae arlawr tiq ghaq tirghaq yawqha mawrdo yawmuiq muiq-aer bi hawsav mawf nya arlawr teu jeq mirnae nga aernar teu arlawr PM 2.5 teu baqda mirnae sanqpawf lmqmur nuima lmqmur lafkhoer paw bae ghawqmyani arlawr ghawqmyani deuq-ir nya nga nymr deuq arlawr nar teumirnae maeqcanq canq arlawr lafnyir paw irdov nar khawf maeqcanq canq nar PM 2.5 teu maqbi ur-ir ni arlawr maeqcanq khoerdeuq tiqjeq jav mae lawr khoerdeuq canqcanq-anr yacan jeq nga de arlawr nymr deuq arlawr aqjeq mirnae nga aernar or arlawr uqkhoeq teu arnavni myaq maqsiq arlawr nymr deuq arlawr iqbax maersav paw haw-iq nga dzaeq garma khawf teu nar maqmawr larni arlawr nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf khawf tiq arlawr tiq ghaq tirghaq guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a nar zaq-anr bae noeqkeuv nar khawf zaq ngar dzaeq arlawr tiqdeuq nar nar zaqdeuq neu sanqpawf lmqmur maqghanr lar mirnae arlawr yawsaf teudeuq lmqmur yasuv anr-eu baqda mirnae khawf sanqpawf khoer hmq arlawr yawf-aer navler nya nga nymr deuq nar teumirnae arlawr tiq ghaq tirghaq guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a arlawr laf mirkhanq bae mar mirkhanq bae toer ghae luf maqsiq arlawr aerkhawf taiq mirkhanq nar or uqkhoeq taef mae arlawr uqkhoeq taef nar PM 2.5 lor khoer teu arnavni myaq maqsiq arlawr teugar hawluf-eu arlawr ardov laf mirkhanq arlawr laf mirkhanq jawr-eu ardov teu khawf hawluf nga. Nar teumirnae arlawr laf mirkhanq bae Uqkhoeq lmqmr arlawq, yawkhaer jav maqsiq arlawq, maqmir khanq lmqmr lawr. Aerkhawf taq-iq meuq-anr jeqhaq meuq-anr teu nar, or myaq laer mae arlawq, iqnan khawf arnavni myaq maqsiq arlawq. Nar teu maeqda mirnae, yawqhar yawqha-euq mawrdo arlawq, yawqhar yawqha-euq arlawq yawfjir lafkhoer bae yawmuiq-aer bi hawsav mawf mir-a de arlawq. Oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma arlawq, dawqcawq puq ma de saqlaq-awr jeq arlawq, dawqcawq puq ma de ardov arlawq, nymr keuvni arlawq, teumirnae pov Facebook bae mawrmawr khawf, tsawrmyanr jeq laer khoer laer maqsiq nya siq arlawq, ardov tsawrmyanr lawr. Oke arlawq, aqnyir yawqghaq navluf bae arlawq, aqsur arlawq danqbae nae aer-eu lof-aer arlawq, aqdui ha oekeuv dzeur nar khawf, dawqcawq puq ma laer lmqmr khawf bofdav lef nya mae de arlawq nar, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf aqdui ha tiqkawv lof-aer saqler ngae, guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq, guiqlanq sharcaw khoer khawf bofdav lef nya mae. Nar tiqjeq bi sharcaw mawf-eu teu nar, uqyaer khawf bi yaer le mawf mir-a arlawq, aqdui ha mawrdo bae arlawq teu nar maqbi deuq-ni arlawq, uqkhoeq teu baqda mirnae lawr, PM 2.5 teu ghawq baqda mirnae arlawq, aqdui ha mawrdo bae teu nar maqbi coeq ler-ni arlawq, uqyaer khawf yaer ler-ni lawnmr-aq khawf yawkhav muiq nya arlawq. Nar teu mirnae aqdui ha guiqlanq khawf bi sharcaw mawf mir-a arlawq. Nar teu taef maqngeur arlawq, nyir deuq arlawq, aqdui ha arlawq tiq ghaq tiqpaw jawr-eu teu arlawq, aqjox-aer ghae luf maqsiq arlawq, ghaqkhav luf-eu tiq ghaq paq nav gharduq nar ghaqkhav, tiq ghaq paq nav gharduq nar khawf ghaq baqbaq nar, tiq ghaq paq nav gharduq nar khawf laqkhaq caer arlawq, aqjox-aer jov-aer ghae luf maqsiq. Nar teu mirnae aqdui ha khar ghaenya lof-aer aqcawq ha arlawq bofdav le ngae, guiqlanq sharcaw naeq lafsir laer bofdav le ngae tiqjawr, nuima arlawq ghawqshaq gaq khoer hmq anr-eu lafkhoer guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a arlawq, yawqha khawf lawr. Aqjeq mirnae nga nar aqdui ha saq ngae arlawq, aqdui ha noeq mawfdov ngae tiqjawr, guiqlanq bi sharcaw deuq yawkhav loq mir-a lawr. Teu baqda mirnae aqdui ha aqyawf ha noeqshaq-eu jeq siqnya ngae tiqjawr guiqlanq teu bi sharcaw mawf mir-a de arlawq, nyir deuq de arlawq. Oke, iqnyir yawqghaq navluf oekeuv dzeur nga arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma arlawq. Tawrma nyir deuq arlawq, ngaq nae arlawq pardmq sheuqghae pardmq lafkhoer bae maqjawr geuf mirnae, aqdui ha arlawq video tiq hmq khawvlar ma, video tiq hmq nar myanrlar mae. Video tiq hmq nar ngar iqnan Facebook lmqmr video taqduq lawr, khoer lavluiv luf gar arlawq, hawluf gar video tiq hmq hawmawr ir-aer nar video tiq hmq khawf guiqlanq yawdeur pyeuf-eu tiq hmq nga laer hawmawr-iq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha bae khawf bi haw mawf mir-a arlawq, bi haw mawf mir-a, ghaq bi yurgeuf mawf mir-a arlawq. สวัสดีค่ะ jeq arlawq, สวัสดีครับ arlawq, dawqcawq puq ma arlawq, dawqcawq puq ma de, สวัสดีทุกคนนะครับ Maqmeuq pawjir, maqmeuq pawjir ghaeluf mae saqlaq-awr jeq arlawq. Maqmeuq, maqmeuq, maqmeuq-eu jawr-eu aqkhaqzaq deuq khawf hawluf nga lawr teugar lawr. Maqmeuq-eu jawr-eu aqkhaqzaq deuq aer-eu maqmeuq-eu khawf uqkhoeq khoer javluf mae jeq arlawq. Yawkhaer jav maqsiq arlawq. Taiq meuq-anr bae nar, jeqhaq meuq-anr bae nar, maersaq paw nga jeq teu nar maqmawr lar gardor-a arlawq. Aerkhawf yur ghaeluf maqsiq lawr, tiqgar saer tiqgar yur ghaeluf maqsiq. Nar khofmya gar arlawq zaqdeuq ngar jeq yaerdawq khawqnymr-eu zaqdeuq nar irkanr of-ir nga lawr. Nar zaqdeuq tiq ghaq paq nav nar video lmqmr arbar lmqmr yurdav lef-a ngar jawrgar lawr. Aqbi khawf khoer lawr miqdzaq kheqpuiv leu ngar nyiq mir mae de laer lawr, tiq mir mae de, nyiq mir ghae mae de laer lawr toer bofdav lef-a nar, tiqdeuq nar nar khawf miqdzaq la mir-ir-eu laer laejae luf-a nar, jeqhaq meuq nar khofmya arlawq gawqjawq khofmya jawq khoer miqdzaq nae bi kheqpuiv jir nga. Nar teumirnae uqkhoeq khawf yawkhaer mya nga. Maqmeuq-anr lar meuq-anr aqjox ghae maqsiq arlawq. Taiq meuq-anr, taiq meuq-anr hawr maqmeuq-anr arlawq, maqmeuq-anr aqsur ardov tiq ghaq bofdav le nga lawr. Maqmeuq khawf ghaeluf mae jeq arlawq. Nar yawmeuq yawq nar aqjox ghae maqsiq laer khawf bofdav le nya mae de arlawq. Maqngeur nar khawf tiqpov saer tiqpov aqgeu pov jawr nae uqkhoeq arnavni myaq nga, uqkhoeq yawmyaq mae la laer khawf bofdav le nya mae de arlawq. Ngar nyiqjeq maqjeq ngar lawcaf pov jawr-eu uqkhoeq yawkhaer myaq de laer lmqmr lawr bofdav le nya mae de arlawq. Siqnya mawf mir-a. Uqkhoeq arnavni myaq nga laer aqgar gar jav nga laer lawr. Aerkhawf jeqhaq meuq-anr meuq lan ni jav paq arlawq, jav laer teunoeq lar nya. Aqjeq mirnae teunoeq nga aernar mawr khawf mawr mirnae lawr, bar video lmqmr khawf mawr mirnae teunoeq nya arlawq. Nyir deuq arlawq. Oke, dawrma deuq ha arlawq video tiq hmq haw lar nae ghaq yurgeuf nae aqkawr nmr arlawq pardmq sheuqghae pardmq lafkhoer bae haw-ir ma arlawq. Taciq khawf ya, iqbax sarpae maqdir lawq ngar gui laeq nar lawr teugar bof laer gui nar, taciq khawf ya nga saqlaq-awr, taciq-eu khawf jav nga laer aer geuf jeq paq arlawq. Nyir deuq arlawq, maqmeuq jawr-aer laf arlawq. Taciq aernar taciq ler paw aer geuf laf maqngeur nar aqjox-aer maqsiq arlawq. สวัสดีครับ arlawq, dawqcawq puq ma arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq. Irkhanr paw aqshoe aer lof-aer uqkhoeq arnav ni myaq maqsiq arlawr, uqkhoeq paw javluf mae laq laer bofdav lef nya mae de arlawr. Ngar teupu jawr-eu uqkhoeq yawkhaer myaq teupu laer lawr lafmur bofdav lef nya mae de arlawr. Khaer aqdui ha video tiq hmq hawq-ir nae kharnov par ghoflar ma de arlawr. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf zaqguq-eu garkawv nae tafler-awr nae heulof-aer bisiq bi gaqlar-euq ma lawr. วันนี้เราสองคนก็จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับค่ายที่จะถึงนี้นะครับ Aqjeq nga laer nar, aer ma วันที่ 12 nae 15 oeqsiq bala heukhof lafkhoer ngaq ha heugar aer ma yaerdawq khawqnymr bae zaqguq yawbui dzanr-eu jav ma lawr. เราจะมีงานค่ายวันที่ 12 ถึง 15 เดือนเมษา ก็คือเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับ เราจะจัดขึ้นที่มูลนิธิสร้างสรรค์อาข่า Khoermirnae aer ma heugar aqgeu jeq laer taq nga nar, yawbui-euq garkawv nar, yawbui uqdzan nar, gaqnya-eu zaqguq laer geuf taq-euq ma. เราได้ตั้งหัวข้อค่ายในครั้งนี้ว่าวัยรุ่นวัยรักนะครับ Aqjeq mirnae aer ma garkawv uqdzan hmq geufle laer nar, aer ma haiq laer noeqtmq mir-a. Zaqguq deuq aer ma gaq-eu jeq siqnya lar-awr nae Miqyaer-euq gaq-anr jir hageuf-awr nae, aer ma heunav maqtser tiq ghaq tir aqghoer-eu gaq lafkhoer maeqhu paw Miqyaer gar mr jeq yamawr ni noeqtmq mir-a lawr. เราคาดหวังว่าวัยรุ่นของเรานั้นที่จะรับความรักจากพระเจ้า แล้วก็จะรักคนอื่นด้วยความรักของพระเจ้าเป็นนะครับ Khoermirnae aer ma, nawq-euq pu nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer aer ma zaqguq deuq jawr-euq ngeur law nar, aer ma yawbui bui bi oe-awq laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a. หากคริสตจักรหรือว่าในหมู่บ้านถ้าหากว่ามีวัยรุ่น ก็อยากให้หนุนใจวัยรุ่นเขาที่จะเข้ามาร่วมค่ายในครั้งนี้นะครับ Nar khoermirnae heugar yawbui hmq bae oe ngae ya laeqhmq le jeq nar, aer ma tiq ghaq-euq gharduq 300 baf laer laeqhmq le-awr nae hawr nae-euq yawqha-euq aer ma dm ghaq dm lmr yawqha miqcoeq jeq par yawqha geuf jeq geuf kawv laer ya laeqhmq le-euq mae. สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือของใช้ส่วนตัว แล้วก็ที่สำคัญก็ที่สุดก็คือค่าลงทะเบียนนะครับ ก็คือคนละ 300 บาท Nar teumirnae aer ma heugar dzaq-eu dawr-eu yawqduq yar lafmur nar ngaq ha aer ma har ghaenya gar nae laeqhmq taq-euq ma lawr. ส่วนเรื่องอาหารกับที่พักเราได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ Khoermirnae aer ma zaqguq yawqghaq navluf heugar yawbui bui oe gar noeqtmq mir-a lawr. เราคาดหวังว่าอนุชนจะเข้ามาร่วมงานค่ายในครั้งนี้นะครับ Khoermirnae aer ma aqma aqda pyeuf-eu deuq aqyuif aqtsu pyeuf-eu aer ma deuq khawf aer ma zaq yawqha zaqguq bae aer ma yawbui bui bi ir ni ghaq bif-awq laer heulof-aer shar mawf mir-a. ก็อยากให้ผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่ที่จะหนุนใจอนุชนในคริสตจักรของเราที่จะเข้ามาร่วมงานค่ายในครั้งนี้ครับ Guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Oke arlawr, video aqsur nar ngar aer keuv nar teu hmq maqngar de arlawr, tiq hmq maqsiq arlawr. Aerkhawf teu hmq pandov laf mirnae arlawr tiqjeq maqghae-a arlawr. Aerkhawf teu hmq bae jir ngaeq keuv ma nar kharnov tiqpov par haw-ir taef video tiq hmq siq lawr. Aqsur khoer hmq nar khawf yawbui arlawr, saflar khoernoeq yawbui arlawr, taq-iq meuq-anr jeqhaq-anr bae arlawr, saflar khoernoeq yawbui arlawr, saflar khoernoeq yawbui maqngar iqbax sarpyaeq ma. Zaqguq-eu yawbui arlawr jav de laer khawf bisiq nya mawf mir-a nar khawf mir-a pov saqlaqma tiq ghaq maqngeur nar khawf tiq ghaq tiq ghaq pandav-eu teu nar bisiq nya mawf mirnae arlawr, teumirnae bisiq bi gaq mawf mirnae tov-aer khawf mir-a pov pandav-eu jeq pyeuf-eu de arlawr. Nar teumirnae video teu hmq bae taqbyaer naeqlaf de arlawr, nyir deuq arlawr, แบบอิ่มแล้วและเบื่อแล้ว laer taef taqghae naeqlaf de arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, khar ghaenya-eu lof-aer bisiq bi gaq lof-aer arlawr, nyir deuq arlawr nar, aqdui ha irkhanq pawjawr tsawrhaq deuq khawf bi cawba mawf mir-a. Ngaq ha taef lawnmr-aq maqngaeq doe jir nya nga lawr, ngaq ha taef nar maqaer naeq doe jir nya nga nar teumirnae, aqdui ha irkhanq pawjawr tsawrhaq deuq nae khawf yabi kurcawq naeq, yabi kurcawq naeq nga laer tov-aer ghaq bif mawf nya arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, zaqguq deuq arlawr, zaqguq deuq aqdui ha zaqguq-eu yawbui teu oe-awr nae arlawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq arlawr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq tiq ghaq tir ghaq cawqcawq taf-eu teu aqjox ghae la laer teugar bae bisiq nya mawf nya arlawr, bisiq nya taef-aer maqngeur arlawr, noeqtmq ma. Teugar bae yamawr-euq baqda mirnae, teugar nae oe-euq baqda mirnae, tiqnan aqyawf ha-eu nuima-anr bae toeqciv ler-awr nae, tiqnan Miqyaer kur-eu tersar gaqmaq lar taef-a laer tov-aer noeqtmq nya arlawr, nyir deuq arlawr. Teujeq mirnae nga aernar, ghawqmya ghaq zaqguq-eu yawbui tiqgar maqngeur tiqgar tov-aer can baqda mirnae, Miqyaer nae toeqciv-eu jeq hawr Miqyaer nae ghaq bif-eu jeq khoer hmq arlawq, aqyawf ha yatanqpuq nga. Aqnyir deuq nar teu baqda mirnae, yaerdawq khawf nymr taef maqngeur, khawqmya gar jav arlawq, ACT garkawv jav arlawq, ACT gar nar วันที่ 5 arlawq, วันที่ 5 nae 8 paq arlawq, ngaq nae noeqtaq maqlaeq nar arlawq, khar siq-anr ACT-eu aqyaqguq yawbui jir nar khawf, yaerdawq khawf nymr-eu zaqguq yawbui nga arlawq. Nar khawqmya gar khawf, khawqmya mqkawv khawf jav siq arlawq, aqgar khawf bi ir-awq-a, aqgar khawf ghaq bif-eu nae bi ir-awq-a arlawq, aqyawf ha-eu gharduq khoer yawmuiq taef mae arlawq, nyir deuq de arlawq. Nar teumirnae aqyawf ha zaqguq yawbui ir le laer ghae nar khawf, maqlar nani arlawq, tiq ghaq paq nar gharduq nar, khoerngae ba mae, khoerngae tsawrhaq deuq arlawq, khoerngae ba tsawrhaq deuq nar, aqjeq mirnae siqnya maqngeur arlawq, khawqmya ghaq sarkir kamq gar yagaq mirnae, aqyawf ha ma da lavcoeq, yawqha-eu yawqjir lavcoeq lar laer, lawrtawr yagaq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha maqghof shaw beu, zaqguq yawbui ir nar aqjeq za la dawqdui gar ir taef laer nmr teu noeq mirnae arlawq, nyir deuq arlawq. Aerkhawf maqngeur de, ghaq bif mawf mir-a. Zaqguq yawbui teu baqda mirnae, aqyawf ha-euq nuima bae siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-a. Tiqnan arlawq, iqnan maqghof shaw khawf, aqyawf ha yasiq haw yamawr haw yagaq haw mirnae, tiqnan Miqyaer toeqciv ngae tiqjawr, aqyawf ha arlawq siqler mae laer teu ghaq bif mawf mir-a. Nar teumirnae, zaqguq yawbui yaerdawq khawf nymr ba, วันที่ 12-anr nae arlawq 15 keuvni arlawq oeqsiq ciq-anr jav de arlawq. Teumirnae bi khoer cawq mawf mir-a. Nar aqsur garkawv uqdzan nar yagaq lof-aer gaqnya-eu zaqguq arlawq, narhaq lef nar, or, sharnoeq paq ghae-awr nae, aqgeujeq aer geuf-a ler laer siqnya mawf paq ghae maqngeur nya laf nyir deuq arlawq. Taiq paw nar วัยรุ่น วัยรัก arlawq, gaqnya-eu zaqguq. Sharnoeq lef nar Miqyaer maqsiq nya ngae tiqjawr ardui ha maqgaq nya maqngeur nya laf. Gaqnya-eu aer khoer-aq, ghawqmya jirdzaq jav de arlawq. Tiq ghaq paq nar gharduq nar, gaq-eu aernar tiqjeq taef noeqtsov taq paq. Aerkhawf gaq-eu aer teu-aq ghawqmya jeq jav. Gaq-eu yawfjir, gaq-eu cawq, gaq-eu arlawq, yaqkhaq miqyaq yawzaq, Miqyaer-eu gaq-eu jeq, ghawqmya jeq jav. Gaq-eu jeq aer ngae tiqjawr nyir deuq arlawq. Tiq ghaq paq gharduq nar maqghof shaw mirnae gaq-eu jeq aer ngae tiqjawr, gaq-eu tiqjeq taef noeqtsov taq. Nar teumirnae, ardui ha-euq zaqdeuq ardui lawr, gaq-eu teu bi ghovshaw mawf nar, teu yawbui teu-anr khawf bi oe mawf mir-a arlawq, nyir deuq de arlawq. Dawqcawq puq ma, iqnyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq. ที่ป่าโก้ยก็หนักเอาเรื่องอยู่ครับ ควันน่ะ arlawq, ป่าโก้ย arlawq, ป่าโก้ย pu bae aqkhaq paw nar jeq laer maqsiq arlawq, irba maersaq ir pae pae paq maerjan paw lawr nyir deuq arlawq. Teu khawf, uqkhoeq yawkhav myaq nga laer aer nga arlawq, uqkhoeq yawkhav myaq nga laer. สวัสดีครับ jeq arlawq, dawqcawq puq ma, yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq. สวัสดีค่ะ jeq arlawq, สวัสดีครับ arlawq, สวัสดีครับ dawqcawq puq ma de arlawq. Ok, aqsur ngar bi haw laer video khoer hmq aer-eu khoer hmq arlawq, nymr pov bi haw ma arlawq. Aqsur nar panlaeq nga, arciv civ panlaeq nga. Aerkhawf panlaeq laer maqnga, laeqhmq lef ma, laeqhmq lef gar nae khoer hmq pandav laer maqngeur. Aerkhawf pandav dzeur mirnae, teu arcuiv ghaq bif mawf mir-a lawr. Teu garkawv tafler-awr nae zaqguq yawbui arlawq, nyir deuq arlawq. Tawrmaer dae ha video tiq par haw ler maqsiq arlawq. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yeqsur Kali-euq gharduq daef-eu laer aer-eu, aqjox-aer ghae gar aer-eu la? Aqkar pu tiq pu-anr aqli zaqguq nyiq ghaq saqlaq naeq-aer lawrbawq dawrdawr-aer dawqja ja cawqluf-eu mae. Dawqja ja cawqluf ngae, khaqboeq dzaq mawf lar-euq mir-a laer jadov laf-euq mae. Khoerngae, saqlaq ghaq khaqboeq dzaq mawf saef lar-euq mirnae aer-eu, Nishawq nawnyaf dan ma laq? Dan ma-iq laer aqli tiq ghaq aer-eu mae. Aqgar ir laer aer le laer aqli nyiq ghaq tiq ghaq gar maqmr nanr mirnae khoerlof-aer narhaq-eu mae. Khoerngae, saqlaq ghaq paraer-eu, Nishawq khaqboeq tsoeq dzaq-ir kar-eu. Ngar nishawq maqdan nya. Gar maqmr nanr-eu yawdoer khoerghaq khoerlof-aer aer-eu mae. Aerkhawf, nyiq ghaq tiq ghaq aer-eu, Ceuq-ir nya taef-a. Khoernar, saqlaq hawr-eu aqli heughaq khaqboeq ceuq-ir-eu laer micaer siq-awr kharngeur-eu jeq laeqhmq dan-euq mae. Aerkhawf, gar maqmr nanr-eu ghaq tiqjeq maqjanr ni jawr-eu mae. Khoernar, saqlaq hawr-eu zaqguq yawbym ghaq khaqboeq ceuq-ir-eu laer bawrtsanq-anr dov-ir-euq mae. Aqyawfnyaf bawrtsanq-anr irkeuv ngae, khaqboeq ceuq-eu laer pov-eu gawqjawq ghawqmya jawq, ghaqlawq ghawqmya lawq, cancan-aer pov-euq mae. Khoerlof-aer cancan-aer povluf ngae, aqyawfnyaf ghaqdoer doerlar-awr ghaqbaq baqlar-euq khawf, nyiq ghaq-aer tiqkawv lof-aer canluf-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer can-euq mae. Aqyawfnyaf laejae laejae-aer pov khawf, khaqboeq maqpov mawrnya-a. Heulof ghae-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer-euq dawq Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 lafkhoer aer-eu, ghaqbyaer maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-euq. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae, yawmuiq jeq za taef-a. Aqyawfnyaf khaqboeq maqpar ceuf za nya-eu nga laer noeq-awr ghofler-eu laer ghae ngae, khaqboeq tiqbyan ni ga-eu maqsaq tiqkanq ceuf zaq-euq mae. Heugar ur ngar bawqlaw keuv dov yawkawr lar-awq. Khoernar, aqyawfnyaf bawqlaw deuv-awr, khaqboeq bawqlaw tiqbyan ni nyaef byan-euq mae. Aqyawfnyaf irkeuv ghofler ngae, khaqboeq ceuf za-anr ya ghofler-eu mirnae, ghaqdoer maqdoer ni laqkhaq caertavni ghofler-euq mae. Aqyawfnyaf laqkhaq tiq caer irkanr ghof keuvler ngae, aqyawfnyaf-euq cawqdeuq hawq mr dzar saflar dawv-awr khaqboeq khawf lur-euq mae. Arsaq saqlar ngae, aqyawfnyaf ghoer-eu cawqdeuq naeq-aer tiqkawv lof-aer ghaqdoer danlar-awr, laqkhaq caerlar paq-aer hawqjawq jawqtaf-awr dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Tsawrhaq tiqghaq nav yawmuiq jeq pov laer garma-anr maqdov ir-a. Tiqghaq nav yawmuiq jeq pov ghaq baqlar taq-euq mae. Ghawqmya ghaq arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya-a. Aerkhawf, aqdui ghaq maqbaq-ir ni sarjax zif-awr laejae nar, yawf ngaef maqpyeuf-a. Aqjeq mirnae aernar, Yaerbof 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 58 aer-eu, Khoermirnae, ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nuima zif-eu tsawrhaq, mrmyawq sharkawv zif-eu tsawrhaq hawr-eu, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq gar-anr laejae laejae mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu shar-eu-aq, yawf ngaef maqngeur-a laer siqnya-awq. Aqmeq. Arlawq, irdawq arlawq, video tmq nar, ghawqmya jeq arlawq, teugar teukawv nae ghawqmya jeq mawrlar. Irdawq, aqgeu jeq mawrlar nga aernar, ngaq gharduq teugar teukawv yawkhawr mawr-euq baqda mirnae, tiq nar, yawdaef daef-eu arlawq, Miqyaer lafkhoer yawdaef daef-eu gar nae, zmq ir nya-eu Jarlif ardeuv ghawqmya deuv jav nga. Irdawq nar ghawqmya pov ardeuv ha, jawr shawr jaeq jav nar, Jarlif ardeuv khawf siqnya gar nae yawdaef daef ir ngae tiqjawr maqzmq nya-eu, yawdaef daef ir ngae, gar mr dzaq khawf dawr maqngeur nar khawf, ardeuv ha nanr nanr nae arlawq mr shar-eu teugar nae, maqzur gawf lar nya, maqzmq ir nya-euq ghawqmya pov jav lar nya arlawq. Irdawq arlawq, nar teubaqda mirnae, teugar teukawv bae yamawr-eu tiqjeq arlawq, yawdaef daef gar zmq ir-eu Jarlif ardeuv. Irdawq, aqshoe Gawrliqtu arlawq, Gawrliqtu, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuv yaq ghoe lafkhoer aer mae lawr, yawmuiq jeq mr-eu khoer ghaqbyaer maqbyaer ni mr-awq laer lawr. Irdawq arlawq, nar ghawqmya pov ardeuv ha, ghaqbyaer byaer lar mir-a lawr, yawmuiq jeq mr-eu khoer tiq ghaq mawf khawr mawr ngae maqngeur nar khawf, ardeuv ha yawmuiq jeq janr ngae tiqjawr, yawqhar yawqha ghaq baq lar mir-a lawr. Yawmuiq jeq teu nar, maqmuiq-eu jeq nar maqtser mr shaq jeq jaeq mir-a lawr. Irdawq teubaqda mirnae, nar teumirnae ardeuv ha yawdaef daef-eu teu Jarlif ardeuv teu ghawqmya pov ghawqmya deuv teu ardeuv ha khar siqnya-euq lof-aer yawdaef daef gar zmq lar nya lawnmr-aq arlawq. Irdawq arlawq, guiqlanq yawkhaer pyeuf nga. Irdawq ardeuv ha daefzir lafkhoer bae, aerkhawf ardeuv ha aqjox-aer zmq lar nya, aqjox-aer zmq lar nmr laer maqsiq nya nar, ghawqmya pov ardeuv ha ngaer byov khawf ngeur teubaqda mirnae khawf, ardeuv ha daefzir bae ghawqmya pov ghaq baq baq lar nya nga arlawq. Irdawq arlawq, nar teugar video tmq bae nyiq jeq tiqjeq mawrlar khoernar, aqcawq arlawq, irdawq arlawq, cawq tmq, aqcawq jawr-eu teu aqshoe tiqcur-anr arlawq tiqyamq lafkhoer bae mawrlar mae lawr. Ghaq baq baq-eu arlawq, aqyawf ha ghaq baq baq ngae tiqjawr, tiq ghaq tir ghaq bif-eu lafkhoer nar, khaqboeq pov mae lawr. Irdawq arlawq, nar saqlar ngae tiqbyan ni pov uiq-awr pov ya-awr nae, nar laqkhaq caertavni arlawq, aqyawf ha tiq ghaq tir ghaq hawqnyoer janr laer tov-aer janr dzaq-ir nae dzaq mae lawr. Irdawq arlawq, nar teumirnae yawmuiq jeq mr-eu arlawq, ghaqbyaer maqbyaer ni yawmuiq jeq mr khar-eu nar, Jarlif ardeuv deuq-or paw jav lar ngar dzaeq. Irdawq arlawq, ardeuv ha aerlef nar, Jarlif ardeuv teu arlawq, ardeuv ha daefzir lafkhoer bae nanr nanr nae zmq teu, yanoeq caev-awr nae yamr dzaw lar nya. Irdawq arlawq, tiqpov taef ardeuv ha Jarlif ardeuv siqnya-eu baqda mirnae, tiqpov taef tov-aer yawf อัตโนมัติ laer pyeuflar nya maqngeur nya, tiq ghaq taef tov-aer pyeuflar nya laer maqngeur nya. Ardeuv ha yamr dzaw nya, yanoeq caev nya, nanr nanr nae turlar ngae tiqjawr. Irdawq arlawq, nar ardeuv ha Jarlif ardeuv khar siqnya lof-aer maqnoeq tsov maqngeur nar khawf jarjir maqjiv khof nar, maqngeur nga teu-aq laer khawf pyeuflar nga arlawq. Irdawq teubaqda mirnae ardeuv ha yawqghaq navluf bae ghaq bif mir-a de arlawq. Irdawq arlawq, aqshoe narhaq taq-iq arlawq, aqgeu pu-anr uqkhoeq jav nga arnavni myaq yawmyaq mae laf laer narhaq taq-iq arlawq nar, aryuif laer aqdirma nar aryuif teughaq arlawq, aryuif teughaq nar aqjox-aer nga aernar, ดอยตุง aqjeq arlawq, ดอยตุง khawf arlawq yawmyaq mae jeq arlawq, uqkhoeq lawr. Irdawq arlawq, ardeuv ha jawr-eu pu arnav myaqluf maqsiq arlawq, narhaq luf ma de aqjeq arlawq, narhaq luf ma de jeq guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq ma de arlawq, ardeuv ha tiq ghaq tir ghaq ghaq bif nya mae de arlawq, ghaq bif-eu jeq maqngeur nar khawf guiqlanq bishar caw jeq khoer hmq arlawq, maqsaq dawr ni nar maqguv ni bibof dav lef mawf mir-a. Nymr-anr saqler ngae arlawq, ardeuv ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharshaq naeq ma de arlawq. Irdawq arlawq, Ok, ghawqmya ghaq yawkeuv dzeur nga de, arlawq dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma. Tif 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 larkhawf toeqlaf nga, arlawq aqyuif teughaq nar khawf ghawqmya pov mawrluf ma, arlawq. Aqjeq lafkhoer maqsiq, arlawq aqmuiq aqmuiq tsawrmyanr nmr aqjeq laer maqsiq, ghawqmya pov รายการ lmq kharjanr ngae aqgeu yamq khawf, arlawq kharmawr lar gar dur mir-a, arlawq tiqjeq maqngeur nar khawf tiqjeq yurdav lef mae, arlawq guiqlanq huiqma de, arlawq nawqha cantae-awr nae ghaq bif-awr nae, arlawq narhaq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma nar, aqdui ha nae kharmr-eu yawjeq navluf teu nar, aqdui ha khaqzaq gharduq taefmae laer bisiq nya mawf mir-a, arlawq. Saqlaq aqyawf ghaq yaw, saqlaq arsanq, nyir saqlaq ma ardeuv maqngeur nar saqlaq ma maqli, saqlaq ma niqniq, saqlaq ma burdawv, yawqghaq navluf jar nar tir Miqyaer gar mr ya yawqghaq navluf khar oe-awr nae ghaq khar biflar deuq, aqdui ha khaqzaq gharduq, arlawq tiqkawv lof-aer bi huiqdav lar-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer lafkhoer huiqdav larni gharduq noeqtmq lafkhoer mrluf ma laer bisiq nya mawf mir-a, arlawq. Aqjeq mirnae nga nar yaerdawq khawqnymr-eu aqpyar pyar ma nar, aqkhaqzaq arlawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaq mirkhanq siq mirkhanq deuq gaqdoe-ir ni arlawq. Teu aqpyar pyar ma mae yaerdawq khawqnymr-eu nar teumirnae, kharmr-eu yawqghaq navluf arlawq ngaeqbanq-eu jeq jav khawf iqbax bipyaeq mawf nya arlawq. Nar aqyawf ha muiqdav larni khawf guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a. Aqyawf ha bisiq nya mawf tiqjeq nar aqyawf ha nar aqdui ha aqkhaqzaq gharduq mrluf mae laer bisiq nya mawf mir-a de arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae noeqtmq ma arlawq. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr nae guiqlanq sharcaw luf mae laer noeqtmq ma de arlawq. Taqciq ler meuq-anr khawf arlawq, jav mae de saqlaq-awr jeq arlawq. Taqciq ler meuq-anr khawf uqkhoeq yawkhav jav nga jeq arlawq. Nar teumirnae yawqha yawqha-euq mawrdo yawmuiq muiq-aer bi hawsav mawf mir-a de arlawq. Maeqtsanq khawf yawmuiq muiq-aer bi can mawf nya. Maeqtsanq aer nga laer-aq, COVID-eu maeqtsanq khoerdeuq maqngeur lawr, PM 2.5 bae maqbi anr larni arlawq, saf maqmeuq-eu maqbi anr larni khoerdeuq ya ymq paq arlawq. Maerba taqciq ler meuq-eu maersav-aer meuq ngar jae, or yawkhav-aer khoer nga, yawkhav-aer ghae nga arlawq nar, yawkhav-aer davler taq nga arlawq. Ghawqmya jeq nar teumirnae yawqha yawqha bi hawsav mawf mir-a de arlawq. Narhaq luf ma de jeq arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Narhaq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Yawqha yawqha dawq ngaeq dawq ngaeq-aer arlawq, ter ter lar nya arlawq maeqlar deuq. Jeq maqghae arlawq. Ok, aqyuif nyir yawqghaq navluf bae arlawq, yawmawr jawr mirnae khawf khaqcaer ma. Ok, tawrma nymrcif aryamq lafkhoer nar aqdui ha pardmq lafkhoer bae aqcuiv bi hawler mawf nya arlawq. Pardmq lafkhoer sheuqghae pardmq bae aqcuiv aqdui ha hawlar ma nyir deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar, sheuqghae pardmq arlawq, sheuqghae pardmq lafkhoer bae garkawv 14 arlawq, 14 kawv tiqkawv jawrluf arlawq nyir deuq arlawq. 14 kawv tiqkawv teu nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv aernar ghawqmya ghaq sheuqghae-eu tsawrhaq laer aer keuvlar nar, maqpar narhaq paq nyir deuq, ngar sheuqghae tsawrhaq maqngeur laer noeq paq. Aerkhawf nymrsiq arlawq bisiq nya mawf mir-a. Nawr khawf ngar khawf yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer arlawq sheuqghae tsawrhaq pyeuf-a arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr arlawq aqbur aqli maqaer bae ngae tiqjawr aqyawf sheuqjeq-anr durni arlawq baenaeq laf. Aqyawf sheuqjeq nar khawf sheuqghae nya-eu Miqyaer arlawq, sheuqghae nya-eu yawdoer sheuqghae nya-eu Aqda khawf pyeufnaeq laf. Nar teumirnae nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer bae Miqyaer-aq arlawq bi sheuqghae-eu arlawq sheuqghae-eu tsawrhaq bipyeuf mawf nga. Nar teumirnae arlawq aqdui ha yawqghaq navluf yawqhar yawqha sheuqghae tsawrhaq le laer bi hageuf mawf nya. Yawqha yawnya mirnae maqngeur-eu, yawqha yawbymr mirnae maqngeur-eu. Aerkhawf Yeqsur Kali baqda, aerkhawf Miqyaer-euq baqda arlawq Miqyaer nae baenaeq laf-eu jeq pyeuf mirnae, ngar sheuqghae tsawrhaq ma laer bi hageuf mawf nya. Nar teumirnae aqdui ha jawr laer ghae teu sheuqghae tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr, ngar maqtaf nya laer noeq lar paq. Yawqhar yawqha maqhageuf lar nar lawr, ngar maqtaf nya, aqcawq-anr taf nya, aqcawq sheuqghae ghaq mirnae, teughaq saqlaq mirnae heughaq taf nya, heughaq buqcawv heughaq aqyuif mirnae heughaq taf nya laer taef-aer maqbi noeq mawf nya. Aerkhawf bi noeq mawf-eu tiqjeq nar, ngar khawf sheuqghae tsawrhaq ma laer lawr, Miqyaer ngaq bae sheuqghae tsawrhaq pyeufni baenaeq laf mae laer, yaerbof lafkhoer khawf myav gar aertaq mae laer toer bi jan mawf nya arlawq. พูดไทยด้วยไหม arlawq, iqbax sarpaeq ma arlawq, ขอโทษนะครับ arlawq. Aqdir ma nar, ไทย khawf arlawq tiqpov nav khawf ngaeqkeuq ma arlawq, บางครั้งก็พูดไทยรวมเนาะ แต่ว่าหลังๆ น่าจะเป็นอาข่า arlawq. Maeqmyaq nar aqkhaq dawq ngaeq arlawq, ngaeq-eu maqnya khawf lawr, khar ghae nya lof-aer aqkhaq dawq ngaeq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr-eu aqkhaqzaq deuq arlawq, aqkhaq dawq maqngeur nar maqghov lar beu arlawq, tiqghaq paqnav gharduq nar ไทย dawq ghov lar nga nae arlawq. Aerkhawf yawjeq maqjeq เวียดนาม meuq lawq mur lawr, ลาว meuq lawr, ไทย dawq maqnarhaq lof nya mirnae, khar ghae nya lof-aer aqkhaq dawq khar ghae nya lof-aer khar ngaeq nya lof-aer ngaeqluf ma arlawq. หลังๆ nar aqkhaq dawq ngaeq de arlawq, ไทย dawq ngaeq nar nymr aqcawq maqghov ler nga arlawq, iqbax sarpaeq ma arlawq. Aerkhawf maqsiq lar ngae ngaeqkeuq ngaeqkeuq ngaeq ma de arlawq. Ok, Nyir deuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer aqsur aer lof-aer sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv arlawq, nyir deuq sheuqghae-eu tsawrhaq ardeuv artiv aer ngae tiqjawr, ngar khawf sheuqghae maqnya mirnae, ghawqmya pov sheuqghae pardmq lafkhoer bae, ghawqmya pov maqghov shaw lar jeq khawf jav nya arlawq. Nar narhaq-eu dawq tiqdawq jav nga nyir deuq. Aqcawq-anr sheuqghae-eu tsawrhaq-anr aqjeq mirnae cantae-euq la? Arda teudawq narhaq haw maqsiq. Yawqha yawqha narhaq dawq teudawq narhaq haw maqsiq. Maqngeur nar khawf, aqcawq-anr bae hawmawr-eu baqda mirnae, yawqha yawqha sharnoeq haw-ir maqsiq arlawq. Ngar khawf tiq ghaq ma arlawq, nyir deuq arlawq. Ngar nar narhaq haw ma. Aqcawq-anr bae narhaq laer maqngeur. Aerkhawf yawqha yawqha maqghov shaw mirnae sharnoeq-ir haw-iq. Aqjeq mirnae aqcawq khoerghaq-anr bae cantae myaq-awr nae, aqjeq mirnae khoerghaq nae cawqcawq yawmuiq nga, aqjeq mirnae khoerghaq nae-aer taef-aer jawr nga laer tov hmq arlawq, yawqha yawqha sharnoeq lar haw-iq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar khawf aqcawq nae-aer bae teunav maqkeuq le nya-euq lawr, aqcawq nae teunav cawqcawq taf yawnya laer toer khawf maqngeur mirnae, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae yawqha yawqha ghawqmya pov haw khof lar ngae jawr, nar ngar lawr teu aqjox-aer ghae luf-a, jeq ghae luf-a, geu tiv-anr jawrluf-a laer, yawqha yawqha ghawqmya pov sharnoeq lar nyir deuq arlawq. Nar aqdui ha daefzir teu khawf ghawqmya pov yawqha yawqha daefzir teu aqgeu tiv jawrluf la laer khawf ya cawtser haw mae arlawq, guiqlanq saflar paw maqaer, lafnyir paw khawf maqaer nyir deuq arlawq, ghawqmya pov khawf yawdui-aer muiq-eu artiv khawf jawr nya, ghawqmya pov khawf yawdui-aer shaq-eu artiv khawf jawr nya. Nar teumirnae yawqha yawqha aqgeu tiv-anr jawrluf le laer siqnya nar, khar ghaenya lof-aer ya lavmuiq dav nga lawr, yawjeq majeq yawawq tiv-anr, yawdui-aer shaq-eu tiv-anr jawrluf nar khawf khar laejae nya-eu khar ghaenya lof-aer ya lavmuiq dav nga nae lawr nyir deuq arlawq. Ok, dawqcawq puq ma de, yawqha navluf dawqcawq puq ma, hi laer bof le nga arlawq, my laer bof le nga, my arlawq, dawqcawq puq ma arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq khoer khawf bof davlef nya mae de arlawq, aqnymr nae saqlaer ngae aqdui ha guiqlanq sharcaw ma. Ok, aqdui ha deugar hawlar ma maeqhu paw arlawq. Aqjeq aqcawq-anr bae sheuqghae-eu tsawrhaq-anr aqjeq mirnae cantae-euq la laer narhaq teudawq tiqdawq teu yawqha yawqha khawf bi sharnoeq haw mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae cantae-eu la maqngeur nar, aqdui ha teugar tiq ghaq paq nar gharduq sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae aqcawq cantae tsawrhaq jawr myaq lor nar khawf, aqyawf ngar ngaq-anr bae aqjeq mirnae cawq cantae la laer khawf sharnoeq haw nya mae de arlawq. Ok, aqdui ha deugar dawq-of hawlar ma nyir deuq arlawq. Dawq paw aqjeq aertaq ngaq-aer nar, aqcawq-euq sanqpaq deuq-aq, mirkhanqzaq-anr zuiv ghaq-awr, aqyuif geuf-eu deuq khavghaq-eu dzoeqdzaq mrluf mae laer nawmaf siqnya mae. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer-aq, khoerlof-aer taqbi pyeuf. Nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu ghaq, nawmaf-euq kuirlaf yageuf taef-a. Maqkuv deuvma 3 deuvyaq, Maqkuv deuvma 3 deuvyaq 14 lawq. Teugar Jarlif deuv teu deuv teugar lafkhoer mawrlar nar, mirkhanqzaq deuq aqyuif pyeuf-eu deuq maqngeur nar khawf, sheuqghae-eu ghaq geuf-eu deuq nar yawqha baoq aryamq lawq, artiv yawqha javluf-eu artiv khoer zmq-eu lafkhoer zuiv ghaq khav ghaq luf mae lawr nyir deuq lawq nar, Miqyaer aqdui ha bae maeqnaeq tiqjeq nar, aqdui ha aqgeu ghaq maqkhaq huiqmawf manrmawf-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, aqcawq-eu zaqkhav jeqhu ya pyeuf mae. Zaqkhav aer geuf nar kuirlaf zaqkhav lawr nyir deuq, kuirlaf zaqkhav laer aer geuf lawr nyir deuq lawq. Aqcawq-eu zaqkhav aernar, aqcawq nae khaeqkhaeq toer birdzaq aer geuf maqngeur lawq. Cawba naeq maqngeur nar khawf khar ghaenya lof-aer mrnaeq laer kuirlaf zaqkhav geuf laer lawr nyir deuq lawq. Ok, paw arciv ircaf maqsiq lawr nyir deuq lawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq-anr cantae-eu tsawrhaq tiqjeqpaq baqda, tiqjeqpaq baqda nae cantae-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq-anr bae cantae-eu tsawrhaq nar, tiqjeqpaq baqda mirnae cantae-eu mae. Yawqha yawqha khawf bi sharnoeq haw mawf mir-a. Yawjeq majeq aqdui ha tiq ghaq paq-anr bae cantae-eu, aqyawf ha khar ir gar ir-eu, aqyawf ha khar mr gar mr-eu maqngeur nar, tiq ghaq paq nae gharduq nar, saqlaq kharjawr gar jawr, khar mr lof-aer mr teu aqjeq mirnae laf laer, aqyawf ghaq yawf tiqjeqpaq jav nga, เหตุผล jav nga lawq, เหตุผล laer aer nya nga lawq. Aqmeq jeq lawq, aqmeq ครับ lawq, guiqlanq huiqma de lawq. Maeqhu paw gui kha le ma lawq, maeqhu paw cantae-eu tsawrhaq guiqlanq za-awr, ghawqmyanrni cantae ni, sheuqghae-eu tsawrhaq tiqtiv sair tiqtiv guiqlanq yapyeuf nya dzaeqlar-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya dzaeqlar ngae, cantae-eu yawoer deuq khawf cantae mawf dzaeqlar-awr, cantae-eu tsawrhaq yawshuif khawf par lanqlar-eu mae. Nawr sheuqghae-eu aqgeu tiv-anr jawrluf le. Nawr aqjox-aer ghae-awr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya dzaeqlar-euq nmr, arlawq, teu nar gar mae narhaq-euq dawq nyiq dawq jav. Nar teugar nae guiqlaf-euq gar nae yawkhav mawr-eu tiqjeq khoer nar, sheuqghae-eu tsawrhaq aqjeq mirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr bae aqjeq mirnae tsawrhaq cantae nga aernar, guiqlanq khoer arlawq guiqlanq pyeufnaeq laf-eu mirnae arlawq nyir dawq. Nar, aqdui ha cantae-eu aqjeq mirnae cantae aqsur aer lof-aer, aqyuif ghaq aqdui ha-anr guiqlanq pyeufnaeq laf mirnae aqdui ha cantae mae lawr. Nar khoerlof durni aqdui ha khawf cantae-eu tsawrhaq jawrni maqngeur nar, cantae-eu tsawrhaq jawrni aer-eu khoer-aq, yaqkhav byaev geuf laer tov-aer dzerdzaq aer maqngeur-a de nyir deuq arlawq. Aerkhawf, Miqyaer lafkhoer sheuqghanr smq bym aqyuif pyeuf-awr nae, sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu tov dzerdzaq bae aer geuf mawf-ir de arlawq nyir deuq. Nar teumirnae guiqlanq pyeuf khoer hmq arlawq yawkhav mawr nga, guiqlanq pyeuf, guiqlanq ya pyeufnaeq nga laer aer geuf arlawq nyir deuq lawr, guiqlanq khar pyeufnaeq nya-eu lof-aer pyeufnaeq-eu, aqdui ha bae cantae yawoer deuq khawf aqyawf ha cantae-awr nae, yawshuif deuq khawf aqdui ha bae cantae lar ni arlawq guiqlanq pyeufnaeq-eu khoer hmq baqda mirnae mawrlar tiqjeq pyeuf mae arlawq. Aqdui ha dawq-eu paw ircaf maqsiq. Dawq-eu paw nar tif arlawq, tif lafkhoer bae sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv aernar, tif aqgeujeq nga aernar, nuirmanq za-euq, sheuqghae tsawrhaq-euq ardeuv artiv tif nar nuirmanq za-euq, nuirmanq za-euq aer khoer nar, taiq paw aernar, ได้รับตำแหน่ง laer aer nya nga lawr, nuirmanq za-euq, nuirmanq za-euq gar nae aqjeq aqjox la laer hawlar ma. Cantae-eu tsawrhaq ya cantae-eu mirnae cantae-eu mae. Heu tiv-anr taef-aer ngaeq-aer ghoe nar, ngaeq-aer baoq byov-ir-awr, cantae-eu tsawrhaq cuiv-ir-eu mae. Nuirmanq maqjav-eu tiqnan-anr nae aqcawq maqpar cantae ni pyeuf-ir-eu mae. Yawmuiq mir-a de saqlaq-awr jaer lawr, guiqlanq huiqma arlawq, guiqlanq huiqma nawr haghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma. Ardanq bae jeq arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv jav-euq khoer ardanq bae jeq khoernar, nuirmanq za-euq, nuirmanq za-euq teu tiv khoernar, aqyawf ha nuirmanq za-euq mirnae, taiq paw nae nar ได้รับอำนาจ ได้รับตำแหน่ง mirnae, nuirmanq khoer baqda mirnae dzoeqdzaq mrnya nga lawr, tsawrhaq-anr bae lawr, aryaq ya mirnae, nar teu tiv-anr taef-aer ghoeghoe-aer, teu tiv-anr taef-aer ghoeghoe-aer mrnar lawr, tiqnan baoq khoer arlawq byov-ir nya nga. Teugar aer lof-aer arlawq nyir deuq lawr, byov-ir nya nga. Aqjeq mirnae nga aernar, tiqnan tiq yamq lafkhoer yawjeq majeq aqdui ha baoq taef-aer ymq, aryamq taef-aer ymq nar tiqnan aqdui ha baoq maqpar javlar ngae lawr, aryamq maqpar javlar ngae lawr, ตำแหน่ง khoer hmq maqpar javlar ngae lawr, aqyawf ha maqpar narhaq nga. Aqdui ha ตำแหน่ง khoer jav-euq baqda mirnae, nuirmanq khoer hmq jav taef, jav-euq baqda mirnae, narhaq taef nga. Nar teumirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv lawq, nuirmanq jav-eu mirnae nuirmanq za-eu lafkhoer dzoeqdzaq taef mr nar maqmuiq nga arlawq nyir deuq lawr, tiqnan nar byov-ir nya nga. Nar nyiq jeq tiqjeq arlawq, nyiq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv gar nae nyiq jeq tiqjeq khoernar aqgeujeq nga aernar, nuigaq anr-eu arlawq, nuigaq anr-eu, nuigaq anr-eu khoer aqjeq aqjox-aer la hawlar ma. Cantae-eu tsawrhaq cantae mawf-eu mirnae cantae-eu mae. Ya cantae-eu mirnae cantae-eu taef-aer maqngeur-a. Gaq-eu mirnae cantae-eu mae. Heu tiv-anr taef-aer dzawrmyanr nar, gaq-eu jeq awv-ir-awr, cantae mawf-eu nuima nuighaq baq-ir nya-eu mae. Arlawq, cantae-eu tsawrhaq tiq ghaq paq nar gharduq nar, aqyawf ha ya cantae-eu, ya cantae-eu mirnae taef cantae maqngeur nga. Ya cantae-eu mirnae taef cantae-eu aer khoernar, aqsur ardanq bae tiv-anr bae ghof-ir nga lawr, nuirmanq za-euq deuq-anr lawr. Aqdui ha khoer tiv nar ya cantae-eu mirnae ya mr nga lawr. Aerkhawf nyiq tiv tiqtiv teu nar nuigaq anr-eu mirnae cantae lar nga. Khoerghaq jeq mirnae tsawrhaq cantae myaq jeq nga. Khoerghaq jeq mirnae mrnya jeq nga aernar, tiqtiv nar khawf nuigaq anr-eu mirnae paq arlawq nyir deuq lawr, nuigaq anr naeq-eu mirnae, nuigaq gaq naeq mirnae cantae-eu mawf nga aqcawq-anr bae arlawq, aqcawq sheuqghae-eu tsawrhaq-anr bae lawr. Aerkhawf teu tiv lafkhoer taef jawr nar nuigaq khoer awv-ir nya nga laer aer nga nyir deuq arlawq. Tsawrhaq nuigaq heu nar awv-ir nya nga laer aer nga arlawq. Nar teumirnae, darha maeqhu paw par hawle maqsiq. Smq tiv tiqtiv, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv gar nae smq tiv tiqtiv teu aqjeq nga aernar, nuima keuv, nuima keuv aqjeq aqjox-aer la hawlar ma arlawq. Nuima keuv teu nar sheuqghae-eu tsawrhaq mrnya gar haw-awr cantae-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq bym-awr byav-eu mirnae cantae-eu tsawrhaq, nuijan-awr nuikhanr shir-eu lafkhoer cantae-eu mae. Yawqha mr-eu jeq yawmuiq-aer mrmuiq mrjir mrleuv nya-eu mae. Arlawq, teunar, siqghae-eu tsawrhaq nuima keuv teunar, aqjeq mirnae cantae nga aernar, siqghae-eu tsawrhaq teughaq nar, yawbymr, yawnya mrnya jeq, arlawq, yawqha yawmr jeq khoer yawmuiq mrleuv mirnae, arlawq, teunar yawmuiq nga, arlawq, nyir deuq, arlawq. Ok, nar, oeq hmq tiq hmq haw-ir ma, arlawq, oeq hmq tiq hmq nar, nuimuiq muiq-eu, siqghae tsawrhaq-euq ardeuv artiv ghae nae oeq hmq tiq hmq nar nuimuiq muiq-eu, nuimuiq muiq-eu teu aqjeq jov-aer la laer hawlar ma. Siqghae-eu tsawrhaq nuima muiq-awr cawqghoer nya-eu mirnae cantae-eu mae. Nuimuiq muiq-eu lafkhoer aqcawq-anr sheuqghanr smqbymr naeqlaf-eu gar noeqmuiq-eu mirnae, cantae-eu taef-aer maqngeur-eu garkhawf yawkhav-aer caw mr-eu mae. Nuimuiq muiq-eu teu nar, aqcawq-anr sheuqghanr smqbymr naeqlaf-eu gar, arlawq, noeqmuiq-eu, arlawq, nuimuiq muiq-eu teu nar, yawrbaq nga. Tsawrhaq, arlawq, cantae-eu tsawrhaq khoerdeuq bae aqyawf ha muiqdavlar larni, arlawq, muiqdavlar larni, ghanrlar larni khoer mrnaeq-eu cawba naeq-eu tiqtiv nga lawr nyir deuq, arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq deuq nar lawr nyir deuq, maqngeur nar ngar tiqpov par gui naeq nya siq, arlawq. Nuimuiq muiq-eu gar nae sheuqghae-eu tsawrhaq nuima muiq-awr cawqghoer nya-eu mirnae cantae-eu mae, arlawq. Nuimuiq muiq-eu lafkhoer aqcawq-anr sheuqghanr smqbymr naeqlaf-eu gar noeqmuiq-eu mirnae cantae-eu taef-aer maqngeur-eu garkhawf yawkhav-aer caw mr-eu mae, arlawq. Nuimuiq muiq-eu, nuimuiq muiq-eu aqsur aer-eu maqaer jir khoer nar, nuimuiq muiq-eu lafkhoer cawqghoer-eu, arlawq, cawqcawq ghoer nae sheuqghanr smqbymr-eu nar, aqdui ha-euq saqlor arjeq nar maeqmyaq nar, cawqcawq ghoer-eu teu ghawqmya pov-aer aerluf mae, arlawq. Tiq ghaq cawqcawq-eu cawqcawq taf-eu lafkhoer Miqyaer gar mr taf laer ghawqmya pov aerluf mae. Ghawqmya pov nar, khoerngae taf-aer nar arcuiv cuiv, arlawq, arcuiv cuiv ghovshaw lar mir-a. Aerkhawf yawqhar yawqha teughaq nar maqghovshaw lar gar dur nya siq, arlawq. Aerkhawf tiqnan ghovshaw lar taef laer teu-aer jan nya, arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqjeq mirnae nga aernar, yamr mirnae lawr nyir deuq lawq, yamr jeq khawf jav nar cawqcawq taf-eu teu baqda mirnae aqjeq muiqlar nga laer khawf, tiqtiv khawf hawmawr luf mirnae nar, tiqnan teunav maqshir ghovshaw lar taef laer teu-aer jan mir-a, arlawq. Nar aqdui ha kharmawr lar ngae saqlor arjeq bae kharmawr lar ngae, maqngeur nar khawf tiqgar paw-ir ngae tiqjawr aqyawf cawqcawq taf-eu khoer arnavni caw nya-eu maqsiq, arlawq. Aqyawf-euq nuima lafkhoer bae aqgeujeq arnavni suqsaq luf arnavni saqluf khawf, aqyawf cawqcawq taf-eu teu keuvle nar tiqjeq maqghae-eu lof-aer, tiqjeq maqjav-eu lof-aer aqyawf toer keuvni janrnya nga nyir deuq, arlawq. Nar teumirnae aqyawf cawqcawq taf nya-euq baqda mirnae ghawqmya jeq khawf, mr huiq nya lar mr muiq nya lar teu yamawr-eu teu yawkhav-aer muiq tiqjeq pyeuf mir-a, arlawq. Aqsur ghaq ngaq lof-aer ghae maqsiq, arlawq, cawqcawq taf teu nae maqnya nya, arlawq. Aerkhawf maqnya nya laer aer-awr nae teutiv taef-aer toer jawr-eu teu khawf maqgeu nya, arlawq. Khar ghae nya lof-aer, khar laejae nya lof-aer cawqcawq taf khoer khawf noeqcaev-awr nae, arlawq, noeqcaev-awr nae ya cawqtaf nya lar mir-a. Yawshaq mir-a laf aernar khawf, yawshaq mir-a, arlawq. Aerkhawf Miqyaer lafkhoer, Miqyaer lafkhoer-aq yawjeq navluf, arlawq, pyeufler nya mae. Nar teumirnae aqdui ha kharsaq luf khoer hmq, arlawq, guiqlanq sar lafkhoer, aqdui ha Miqyaer ghoe lafkhoer mr nar tiqnan mrnya lar taef laer teu-aer jan ma. Aqjeq mirnae ngar nar ghawqmya jeq, ghawqmya jeq janrlaf-eu jeq-anr bae hawkhof ler ngae tiqjawr aqdui ha daefzir khawf maqdov lar khmq, maqdov lar khmq maqngeur, maqpyeuf ler coer gar keuvni, arlawq, ghawqmya jeq khoer pyeuflar taq mirnae, noeqtmq ma, nar jan ma. Tiqnan aqdui ha cawqcawq taf teu khawf teunav maqshir nya lar taef laer teu-aer jan ma de, arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq hawlar ma, arlawq, ngaq jeq tiqjeq. Sheuqghae-eu, arlawq, tsawrhaq ardeuv artiv ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq nar, aqgeujeq nga aernar, nuidzer dzer-eu, arlawq, nyir deuq, arlawq, nuidzer dzer-eu. Nuidzer dzer-eu teu nar aqjeq jov nga aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq saevdzeuf muiq-awr yawmuiq jeq ghawqmyani mr-euq mirnae cantae-eu mae, arlawq. Sheuqghae tsawrhaq nar saevdzeuf muiq-awr nae yawmuiq jeq khawf ghawqmya jeq mr mirnae cantae-eu tsawrhaq khawf jawr nga laer aer nga, arlawq, nyir deuq, arlawq. Nar tsawrhaq armaf hawr-eu aqmur ghawqmyani-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu gar noeqpoeq-awr, yawzeu baw lafkhoer cantae mawf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Heutiv-anr lekeuv-euq sheuqghae-eu tsawrhaq maqmyaq-ar yawcuiv mae jeq, arlawq. Heutiv-anr maqmyaq nga jeq nyir deuq, arlawq, yawcuiv nga jeq. Aerkhawf aqdui ha tiqnan sar tiqnan aqdui ha aqkaqzaq deuq myaqlar taef laer teu jan ma, Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha khaqzaq deuq-anr bae Miqyaer ghawqmyani guiqlanq bifnaeq laf gar yamawr-aq nyir dawq. Dzeurlaf-eu jeq-anr bae hawkhof ngae maqngeur nar khawf, khoer ba bae tsawrmawq deuq maqngeur nar khawf, aqma deuq, saqlaqma maqlor deuq nae ngaeq gar yawshawr noeqkhof haw nar, aqdui ha khaqzaq deuq khoerngae nar arnavni shaq-awr nae arnavni aqyawf paq nga shaqluf gar mawrlar nya. Khoerngae bani arnavni shaq maqsiq. Tiq ghaq tirghaq gaq khawf teu nar maqgaq nya, dawqmuiq khawf teu nar maqngaeq nya. Nar haeq lawr dawrcoeni aerlef nar khawf jawr sawr khawf teu nar maqya. Aerkhawf, nymr nar aqdui ha khaqzaq deuq bae Miqyaer guiqlanq bifluf mirnae jawrgor taq khawf jawr, yawgor aryaq yawtiv-anr jawr taq khawf jawr nar, haeq lawr yawqha yawqjir khawf khar ghaenya-eu lof-aer gaqnya dzaeq lar, gaqmir-a de laer khawf aer nya lar, nar yawqjaq khawf mrnya lar laer lawr ghawqmya jeq, ghawqmya jeq parlar gar yamawr nya. Aqlawq nyi deuq lawq nar Miqyaer guiqlanq bifluf nga laer toermawr lar nya nar, dzeurlaf-euq arlawq smq jawr arlawq aqkhaq lor aer nya nga nae, aqkhaq lor hawr พิธีจบ nar, irba shir nyiq siq-anr bae par hawkhof lef nar khawf, lar sheuqlaq gar hawkhof lef nar, aqkhaqzaq ghawqmyani uiqlar taq nar, yawdoer mq khawf muiq-a bar nya nar teu taef maqngeur. Yawbui tiqjeq paq jav nar, khur cawq ngae tiqjawr uiqlar-eu teu aqbar yawdoer khawf muiq nya. Nar uiqlar-eu teu nar tiq ghaq paq nar gharduq maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer-anr jaceuq-eu gharduq, Miqyaer-anr bae guiqlanq sar taf-eu gharduq, cawqcawq taf-eu gharduq oe-eu teu yawkhaer khawf muiq-a bar nya nar, yawdoer-aer muiqdav lar-eu tiqjeq pyeuf nga laer khawmawr tiqjeq pyeuf nya. Aqlawq nyi deuq arlawq. Oke, teumirnae aqdui ha khaqzaq deuq-anr bae Miqyaer guiqlanq bifluf nga laer mawrlar-eu tiqjeq, arlawq tiqjeq pyeuf mae de arlawq. Yawmuiq mir-a jaev lawq guiqlanq huiqma de arlawq ghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma yawmuiq mir-a jeq. Yaw-aer muiq nya de, ghovshaw lar mir-a de jaev lawq. Guiqlanq huiqma de arlawq ghovshaw lar mir-a laer aer mirnae, ghawqmya ghaq nar ngar khanqlanr nya arlawq dawrcoeni aer lef nar, ngar dawq ngaeq-eu khawf maqmar nar, dawq ngaeq-eu khawf yawkawr laer tiqpov nav nar nuinoeq khoer noeqkaf noeqshir lar mirnae, ghovshaw ler mir-a laf laer tiqpov nav khawf khanqlanr lar mir-a. Aerkhawf, tov-aer aerduq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq guiqlanq huiqma. Oke, aqdui ha maeqhu paw arcuiv laejae maqsiq nyir deuq arlawq. Aryamq arcuiv jav nga siq kharnawv aqnyir saqlaqma ardeuv oe-aq arlawq. Aqyawf-euq aryamq bae nymr par khoeqdzaq-ir nar aqyawf uirbaf arlawq uqcif cif gar keuvni maqngeur nar maqpar ya oedov maqpar ya naq-ir nga. Nar teumirnae yawqha aryamq khoer lafkhoer bae yawmuiq mae khar ghaenya lof-aer yawdzaq yamr nga arlawq. Oke, nyiq jeq tiqjeq arlawq garkawv kawv ma nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv lafkhoer nar heujeq nga aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv khoer ngaq tiv arlawq. Aqsur ardeuv ha nae aerlaf-euq ngaq tiv khoer bae par duq yawr ni par ur-ir nga lawr. Ardanq bae tiv nar khawf nuirmanq za-eu nar nyiq tiv tiqtiv nar nuigaq anr-eu, smq tiv tiqtiv nar nuima keuv, nar oeq tiv tiqtiv nar khawf nuimuiq muiq-eu, nar ngaq tiv tiqtiv nar khawf nuijer jer-eu teugar lafkhoer nae arlawq aqdui ha hawlar ma. Ardanq bae-eu arlawq ardanq bae kawv nar nuirmanq za-eu gar nae arlawq nuirmanq za-eu gar nae aqjox aertaq nga aernar, cantae-eu tsawrhaq ya cantae-eu mirnae cantae-eu mae. Heu tiv-aq sheuqghae-eu tsawrhaq-euq artiv-anr nae awv dzaeqdzaeq-eu artiv mae. Aqnyir deuq, aqdui ha naq lawqmur khawf yawqhaw yamawr lar mae lawr, larkhawv lawqmur khawf lawr, yawjeq majeq yawdoer tsawrhaq deuq nar aqyuif geuf nar khaeqnaeq mae lawr. Maqnarhaq nar khawf diqsaef-aer la, maqnarhaq nar khawf lavnar-aer laf laer tawrhmq mae lawr, tawrhmq arbar mawrlar mae lawr, tawrhmq mae arlawq. Nuirmanq za-euq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq nar khaeqnaeq mae lawr. Yawjeq majeq aqjeq paq-eu aqyuif pyeuflar nar, nawr tawrhmq maqur mirnae, nawr teujeq maqjawr mirnae khaeqnaeq daeqnaeq khavnaeq laer tov ghae mae lawr. Nyi deuq nawr tov maqjanr nar tov yanar mae de, tov maqjanr nar khawf tov bi yaghae mae de laer tawrhmq mae arlawq. Nuirmanq za-euq tawrhmq taef mae. Teu tiv-anr, teu tiv-anr gar nae arlawq sheuqghae-euq artiv-anr gar nae teu tiv-aq awv dzaeqdzaeq mae jeq. Nuirmanq za-euq ได้ตำแหน่ง ได้รับอำนาจ teu tiv, teu tiv taef ghoe lafkhoer Miqyaer gar mr maqngeur nar khawf sheuqghae nar teu tiv awv tivtiv mae jeq. Nar teu baqda mirnae aqdui ha hawtsaf lar ma. Nuirmanq za-awr nuir-awr mr-euq yawdoer maqngeur-a. Nuirmanq za-euq ได้รับอำนาจ ได้รับตำแหน่ง teu yawdoer laer taef maqngeur-a. Yawdoer laer taef maqngeur-a. Aerkhawf maqcan tae mawf gar khawf bi can tae le laer nar, maqtsaq-eu tiqjeq jav-eu mirnae mae. Maqcan tae mawf gar khawf khartir khartir-aer can tae-eu, bi can tae-eu. Teu nar aqyawf jeq yawf jav de arlawq, yawfjir-eu lafkhoer nar khawf tiqjeq. Aerkhawf tsawrhaq-anr bae sheuqghae-eu, baqmaf-anr sheuqghae teu nar khawf tiqjeq teu nar maqyurkheuq nya nga lawr. Khaqtir, tiqghaq paq nae gharduq nar yawqha-eu zaq-anr bae maqkhar tir mawf-a. Maqkhar tir mawf-a. Maqkhar tir mawf aer khoer-aq, aqyawf arduq artiv jav maeqsiq tmq khawf lawr nyir dawq lawr. Arkhof teumya khof yawjeq majeq arkhof yaqzaq-anr nae teumya khof lafkhoer-aq, khof dar teukhaq deukhar lafkhoer-aq, tsaqtsaq ni yakhar tir mae arlawq nyir dawq lawr. Tsaqtsaq ni aerkhawf yawjeq navluf nyaefsuf laer toer maqngeur-a. Yawjeq navluf tsaqtsaq laer yajav nga lawr nyir dawq lawr. Teu yawmuiq mae-aer ya birpav ya tserpav birpav lafkhoer ya mr jeq tiqjeq pyeuf de arlawq nyir dawq lawr. Ok, nar, maeqpaw ircaf nar arlawq, Yeqsur nuirmanq maqza. Aerkhawf aqyawf Miqyaer naeq-aer cawq-awr maqaer jircoer paq-aer ghae-eu yawmuiq jeq mr-awr guiqlanq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur nuirmanq maqza. Sanqpaq Yeqsur nuirmanq maqza aer khoernar, sanqpaq-euq lafkhoer bae daeflar-awr nae sanqpaq-euq miqcoeq dur, sanqpaq-euq kov kov manq, sanqpaq-euq manq jeq toer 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 maqghae-a. Aerkhawf aqyawf guiqlanq pyeuf-eu khoer-aq myaq duidui-a. Hawgeuf lar ma, jawrgeuf duq, jawrgeuf duq arlawq. Teunar Leqhawrbamq arlawq, Leqhawrbamq. Sanqpaq Sawrlavmoq-euq zaqyo arlawq, Leqhawrbamq dzoeqdzaq nuirmanq za-euq nar, tsawrmawq tsawrkhav maeqbawq bifgar maqnarhaq-aer, aqyawf-euq cawq tiqsaev deuq-anr taef-aer narhaq-awr, mirkhanq tiqkhanq nyiq pav pav ir-euq mae. Teunar, Leqhawrbamq arlawq, Leqhawrbamq-euq garkawv nga nae nyir dawq lawr, sanqpaq Sawrlavmoq-euq zaq arlawq. Aqyawf nar, yawqha nuikhanr, yawqha nuikhanr laer taef khawf maqnga. Tsawrmawq deuq-euq nuinoeq arlawq, tsawrkhav deuq-euq nuinoeq maqnarhaq geuf-awr nae, yawqha-euq cawq tiqsaev khoer yawkaq bae arlawq, aqgeujeq pyeuflar nar khawf, yawqha cawq yawf tiqsaev taef-aer maeqbawq sarbawq ir ngaeqcawq ir baqda mirnae, mirkhanq tiqkhanq taef-aer nyiq pav pav ir taq nga. Irsaqleqlav arlawq, laftav khanq dawq or khanq laer jamae lawr nyir dawq lawr, Irsaqleqlav lawr nyir dawq. Nar teugar nae pav ir taq nga. Nar teu baqda mirnae, nuirmanq za-eu tiv nar teugar nae mawrlar nga arlawq, nuirmanq za-eu tiv teu teu tiq hmq mae arlawq nyir dawq arlawq. Ok, nyir dawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf arlawq, aqdui ha teugar nae naqma arlawq. Teugar oe hmq jav siq arlawq, oe hmq. Nymrcif nar khawf nuirmanq-eu tiv-anr bae jawrluf-a siq. Nar aqkhar nar jawr nar khawf nuigaq arlawq, nuigaq anr-eu tiv-anr hawr-eu nuima keuv nar, nuimuiq muiq-eu hawr nuidzae dzae-eu teumya tiv dzaeq lar siq. Aqdui ha aqkhar nar jawr par haw caf lar ma arlawq. Teu nymrcif lafkhoer nar khawf, aqpardmq lafkhoer nar teugar nae arlawq jir ma de arlawq. Aqkhar nawq nyir saqlaqma ardeuv oe-a siq arlawq. Ok, guiqlanq sar tsawrjeuq nar, tiqghaq maqbof davlef nga arlawq. Tiqghaq maqbof davlef-aq aerkhawf tiqjeq maqghae-a. Tiqghaq maqbof davlef khawf tiqjeq maqghae-a. Aqdui ha guiqlanq sar tsawrjeuq ghawqmya jeq jav maqsiq arlawq. Guiqlanq sar tsawrjeuq jav nar khawf aryamq arcuiv bif maqsiq de arlawq. Maqngeur nar, aqdir mar maqjav lawr nar khawf tiqjeq maqghae-a de arlawq. Ngar guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq teumya kawv jav maqsiq arlawq. Ardanqbae jeq arlawq nyir deuq arlawq, guiqlanq bi sar caw mawf-eu khoernar, yaqguq-eu yawbui teu teugar keuvlar ler ghae teu hmq bae khawf guiqlanq bi sar caw mawf ya. Aqgeujeq gharduq bi sar caw mawf nga aernar, aqyawf ha tsawrhaq bi oe myaq-eu taef maqngeur arlawq nyir deuq. Aerkhawf khar oe-eu yawqghaq navluf khoer Miqyaer nae toeqciv-eu jeq za-eu arlawq, Miqyaer nae toeqciv-eu jeq za-awr nae, aqyawf ha guiqlanq za-euq guiqlanq, Miqyaer nae aqyawf ghaq-anr yawf bifnaeq mawf-eu khoer hmq bi pov duq-awr nae, bi ghofler mawf nya arlawq nyir deuq. Nar teumirnae oe-eu yawqghaq navluf-euq nuima-anr bae bi laeqhmq mawf nya. Teumirnae zaqguq-eu yawbui teu teubu-anr bae guiqlanq bi sar caw naeq mawf mir-a. Aerlef nar dawrcoeni aerlef nar khawf, zmq poeq khawf arlawq, zmq-eu yawbui lafkhoer bae zmq poeq teu khawf arlawq, teukawv khawf guiqlanq bi sar caw naeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, dawrcoeni aerlef nar khawf nymr zaqguq yawbui lafkhoer gar nae pyur arlawq ciqmuir baf jav taef arlawq nymr lawr. Nar teumirnae teu gharduq khawf guiqlanq bi sar caw naeq mawf mir-a. Nar keuvlar ler ghae nga lawr. Khar nar siq-anr keuvlar nga lawr, 12 nae nar keuvlar nga. Nar teumirnae zaqguq yawbui teu khawf bi sar caw naeq mawf mir-a. Nar nymr sarkaq arlawq, nymr sarkaq, nymr sarkaq-aer nga laer-aq, nymr pyeufluf uqkhoeq teu lawr, uqkhoeq teu aqdui ha siqnya lof-aer taqmq-anr bae uqkhoeq teu yawmyaq nga. Nar teu baqda mirnae nargawr khawf ghawqmya jeq jav nga. Teu gharduq khawf guiqlanq bi sar caw mawf mir-a. Nar smq kawv tiqkawv nar, aqgeujeq gharduq bi sar caw mawf nga aernar, aqdui ha aqshoeq sheuqghae tsawrhaq-euq ardeuv artiv arlawq, Aqdui artiv teu ya hawle maeq lawr jeq arlawq. Teugar teu baqda mirnae, teugar teu lafkhoer bae aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq deuq aqgeu tiv-anr jawr-eu tsaqlaq laer, yawqha yawqha Miqyaer nae bijawr mawf-eu tiv-anr bae bijawr tsaq mawf nya. Nar teumirnae teu smq kawv bi sharcaw mawf nya. Ardanqbae nar, jaqguq yawbui nyiq kawv tiqkawv nar, uqkhoeq teu lawr, uqkhoeq nymr pyeufluf-eu teu arlawq teu gharduq bi byov-ir ni lawr. Nar smq tiv tiqtiv nar khawf yawqha gharduq aer ma. Smq tiv tiqtiv teu nar, Miqyaer nae arlawq, Miqyaer nae maeqnaeq laf-euq lof-aer sheuqghae-eu tsawrhaq aqdui artiv aqdui artiv arlawq yawmuiq mae-aer jawr tsaq nya ni teu, teumyav kawv sar nae arlawq aqzaq saq ma maqngeur nar. Aqnyir deuq arlawq teu mae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sar nae aqzaq saq ma arlawq. Khawf nawq aqnyir saqlaqma aqdui nae yamawr dzoer siq de arlawq tiqgar taq ir siq lawq. Khawf nawq aqyawf aqgeujeq garkawv nae maeqlar nga laer, aqgeujeq garkawv nae ghaq biflar nga laer, dawq-awr nae, dawq-awr nae aqyawf ghaq biflar gar dawq khar-eu arlawq. Guiqlanq sar ma. Tiqghaq paq bof laf nga arlawq, aqgeujeq bof laf maqsiq nymr siq de arlawq. Laf-eu meuq-anr paw jawr-eu Kalizaq-anr gharduq sharcaw naeqlaf de saqlaq-awr jeq arlawq. Arlawq teu mae oeqkawv tiqkawv arlawq, oeqkawv tiqkawv, oeqkawv tiqkawv nar khawf laf mirkhanq arlawq nyir deuq oeqkawv jav ngar nae, laf mirkhanq aqkaq Kalizaq deuq aqdui ha kharya gaq haw lof-aer, laf mirkhanq hawr Wernav mirkhanq laqbuiq mirkhanq laer teu smq mirkhanq teu tsaqtsaq ni saqluf nga siq arlawq nyir deuq arlawq. Tsaqtsaq ni saqluf-aer khoer-aq, Kalizaq pyeuflar-eu baqda mirnae bikhaeq-eu bikhav-eu teu ghawqmyani javluf nga siq. Aerkhawf, aqdui ha taiq meuq hawr laf meuq teu nar, yawmuiq tiqjeq nar teu nar khaeq-eu jeq khav-eu jeq maqjav nga lawr. Teu maqngeur nae aqdui ha guiqlanq baqda mirnae mae, Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae aqdui ha teu tiv yajawr nya mae. Teumirnae aqdui ha sharsuq noeqjawr-eu teu tiv-anr aqyawf ha bae noeqkeuv-awr nae khawf guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a. Laf mirkhanq nar, laf mirkhanq, laf mirkhanq, Wernav mirkhanq, laqbuiq mirkhanq, aerle nar ngaq mirkhanq siq mirkhanq gharduq guiqlanq sharcaw-eu-aq, aqkaqzaq deuq lawr nyir deuq. Aerkhawf, teugar laf mirkhanq bae laqlaq nar, laf mirkhanq sarlef nga lawr teugar bae aqyawf bae aqyawf ha gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeq kar-eu arlawq. Guiqlanq sar ma. Ghawqshaq nya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha-euq daefzir gharduq khawf Miqyaer-or, nawq-anr lavnaeq ma. Ngaq ha sheuqghae-eu tsawrhaq aer ngae tiqjawr Miqyaer-or, ngaq ha maqsheuqghae nya. Ngaq ha maqnya nya. Aerkhawf Miqyaer-or, nawr yawnya mae. Nar nawr maqmr nya jeq tiqjeq maqjav. Nawr ngaq ha daefzir lafkhoer jawr-awr nae ngaq ha mrpyeuf sharpyeuf nyani nawr cawba naeq laf luf mae. Miqyaer-or, nawr ngaq teugar hawluf-eu yawqghaq navluf-anr bae aqyawf ghaq yawr tiqpov toeqciv naeq laf siq lawr. Yawshawr saflar-or, nawr aqyawf ghaq yawr tiqpov toeqciv naeq laf. Nawr sheuqghae nya mae. Nawr ngaq ghoe nar nawr mrnya mae laer bisiq naeq laf siq lawr. Nar shaq-eu aryamq bae keuvlar ngae tiqjawr, nawq-euq baoq lafkhoer nawq-euq noeqtmq jeq khoer mawr hmq hawmawr nae, shaq-eu zanq-eu nymr aqyawf ghaq yawf tanqpuq lof tiv-anr bae, Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae bijeur naeq laf siq lawr. Miqyaer-or, nawr toeqciv naeq laf. Aqyawf ghaq yawf nar-eu tsawrhaq, aqdui doer-eu khaqbae yawf kanpi-eu, khaqbae byav-eu tsawrhaq jawr lawr nar khawf, Miqyaer-or, nawq-eu gaq-eu jeq, yawshawr saflar-or, nawr toeqciv nae aqyawf ha bae ghaq bifnaeq laf. Aqyawf ha bae bisiq le lawq. Nawr jawrluf mae. Nawr dawqpae jawr nae nawq-eu gar mrluf mae. Maqmawr lar-eu lawr khawf, nawq-eu gar mrluf mae laer aqyawf ha bisiq le lawq. Miqyaer-or, hae teunav taef maqngeur-eu, ngaq ha daefzir gharduq nawq-eu yaerdawq khawf, nawq-eu yaerdawq tsaq-euq lof-aer ngaq ha yawdaef daef tsaq nyani khawf, Miqyaer-or, nawr cawba naeq laf siq lawq. Nar hae Miqyaer-or, hae yaqguq yawbui keuvlar laer ghae-eu yaerdawq khawf nymr bae, noeqkeuv mir-a zaqdeuq yaqguq deuq Miqyaer-or, ghawqmya ghaq, Covid teu jarlaf Covid baqda mirnae ghawqmya ghaq nawq nae garmanr kaq-ir-awr, โทรศัพท์ติด nar kharngeur เกมติด tsawrhaq cawqcawq taf-eu, maqmur khanq teu nar maqmuiq ni pyeuf-ir gardzaq ghawrgawr yawmyaq. Nar Miqyaer-or, aqyawf ghaq yawf nawr nuima toeqciv-awr nae teugar khar oe-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, nawq nae toeqciv jeq za lafkhoer of-ir nya cawba naeq laf siq lawq. Nar Miqyaer-or, hae nyiq tiqjeq teu nar khawf, Miqyaer-or, hae nymr taiq meuq-anr bae, uqkhoeq teu baqda mirnae ghawqmya jeq saq-awr nae tsawrhaq-euq mawrdo khawf, maqsar maqsar-aer jawrshar maqdov-aer bipyaq lar khawf ghawqmya ghaq pyeufluf nga. Teumirnae Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq naeq laf lafkhoer, uqkhoeq teu hmq Miqyaer-or, hae taiq mirkhanq bae saqluf teu Miqyaer-or, bi taqler naeq laf siq, bi byov-ir naeq laf siq, hawr teu taef maqngeur hae. Miqyaer-or, hae aqyawf ghaq aqyawf nawr maeqlanq naeq laf siq lawq. Aqyawf ghaq aqyawf ngaq ha nae yajawr ir lof-aer, aqdui artiv teu jawr tsaq-awr yawf tsaq nyani, aqyawf ghaq aqyawf tiqpov cawba naeq laf siq. Hawr laf mirkhanq gharduq, laf mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq deuq nar aerle nar khawf, ngaq mirkhanq, ngaq siq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf bae khawf noeqkeuv mir-a. Nawq bae maqsiq nya tsawrhaq deuq khawf, nawq bae bisiq nya lar-awr nae, Nar nawq-anr siqnya-awr nae nawq-anr janluf tsawrhaq deuq khawf ghaqkhav lar-awr nae aqcawq-anr bae guiqlanq marpyeuf caf nya gar, yawqhar yawqha-euq khoertiv-anr bae nuikhanr shir-eu lafkhoer sarsuq ni jawr nae khoertiv-anr taef maqyawf ni, aerkhawf aqcawq-anr bae guiqlanq pyeuf peuq-ir-awr, aqnawq-eu gar maeqhu paw can peuq gar, Miqyaer khoertiv-anr gar keuvni nawr cawba naeqlaf sheuq lawq. Ngaq ha nae kharya shar-euq dawq navluf Miqyaer-anr nawq lar nae ma nymrcif aryamq lafkhoer ngaq ha ghaqnaq yanaq ler-awr ya yuf kavler gar khawf, nawq nae oe-eu ghaqnaq zani ngaq ha-anr bae cawba naeqlaf sheuq lawq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Ardanq bae-aer nae arsaq saq gar keuvni ngaq nae-aer arlawq tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq bif-eu lafkhoer arlawq, tiqkawv lof-aer jawr naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf arlawq teugar nae arsaq ma de aqkar nmr aqnyir saqlaqma ardeuv arlawq aqyawf oe gar aqyawf nae-aer ghaq yurgeuf caf lef nya mae de arlawq. จัดงานที่ไหนคะ ที่ไหน jeq arlawq จัดงานที่ไหน nar yaerdawq khawf nymr bae yawbui jav laer ghae arlawq nyiq dawq arlawq ค่าย khoer mq aer keuv arlawq ค่ายวันที่ 12 nae 15 khoer mq aer keuv de arlawq khoer mq ngaeq keuv lof-aer nar amen jeq arlawq amen. Ok. Dawqma nyiq dawq arlawq aqdui ha nymrcif aryamq nar teugar nae arsaq saq ma de arlawq guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqnan lof bae Miqyaer bosav. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav navkhaq zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav navkhaq zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiq Yawqha navluf dawqcawq puq ma nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqha navluf nae yamawr dzoer mirnae laqkhaq caer mya de aer lawr. Ngamaf-iq par yurtaq taq nga. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma aer lawr. Aerkhawf ni aer lawr, ngar uqcoeq-aer circoeq nya nar-aq, kuqbyanq gui nar-aq dui siqnya dov-awr lawr, nymq-mr jeqha meuq arlov arkaf yaer ma, arkaf lawr tiqpawf-aer maqmuiq-aq guiqlanq yashar caw nga aer lawr. Nar teumirnae nymrcif uqcoeq coeq lar nar, aqjeq tersar byov-ir laer nar khawf iqbax yashar pyaeq taw nga lawr. Aqjeq mirnae nar, dzeurlaf jan-anr nae ghae gar nae mya nar aerkhawf ni taqler mya laer noeq gar nae teu hmq par ghae lar nae lawr. Aqjeq uqkhoeq teu laer par myaq-awr nae lawr nymq lawr laer, lar-eu pan-anr nae irdov nar de aer lawr, lar-eu pan-anr nae irdov nar, jeq lar kur-a, duqkhoeq jav-eu lof-aer dur laer mae. Nar aerkhawf ni duqkhoeq maqngeur nga lawr lawr. Yawgar khawf maqgar nar saf ghawr ngae khawf kuqbyanq-anr deuq lar nar maerbanq-anr khawf pir nar myavnuiv khawf ni pilar mya-awr nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr jeq maersaq-aer jawr deuq-anr jeq aer ma-awq sarsaq-aer laer aer nya nga. Arlawr aqyawf ha jawrgar baenae nae dzaeq nga laer tov lof-aer nga lawr. Nar teumirnae yawkhav khav-aer ya lavwa nga de arlawr, yawkhav khav-aer ya yanr nga laer aernaeq mawf mya. Nar teumirnae aqduimaf lawr, danrtav-anr bae, aqjeq baq nga, gawqjawq puiv dzaq-eu maqaer, aer ma tov ghae jav mir nga lawr. Arlawr nar, shawrkeuq nmr nga khawf maqaer nya, nawr jir maqaer nya paq-awr, aernaeq nya lawnmr-aq, taqjanr ler laer aernaeq paq-aer aer ma. Teumirnae kuqbyanq jir cuiv yawsur sur laer tov ghae nya arlawr, tiqjawr mya tov pyeuflar-eu. Nar teumirnae arlawr yawqha navluf yawqha hawsav-awq laer, heulof-aer dawqcawq aqter puq ma ma-iq arlawr. Nar yawqha navluf lar-anr taq nae jawr deuq-anr bae dawqcawq puq ma de arlawr. Dawqcawq puq ma jer, dawqcawq puq ma de, สวัสดีนะคะ dawqcawq puq ma jer lawr, dawqcawq puq ma de yeu de. Aqdui haq กดแชร์ dzeur-eu paq arlawr, sheuq saqlaq daqir-lar naeq-aer jawr ngae nae กดแชร์ dzeur-eu paq. Aerkhawf ni nymr ngar jir maq กดแชร์ siq lawr. Teumirnae ngar jir aryaq juq-anr nae tiqkawv lof-aer กดแชร์ kar-eu mae. Sardawq khawf nymr nga lawr nar, aqdui haq YouTube paw khawf ni pyaeqdav luf-a de heu de arlawr. YouTube bae gar khawf ledav laer nar, heugar khawf Facebook paw khawf ni yurdav laf laer tov lof janr laf arlawr. Nar mirnae aqdui haq YouTube paw nae hawluf deuq janr nar, Facebook paw nae haw myaq dzaeq nga lawr arlawr. Ok, nymr lar-anr taq jawr deuq bae dawqcawq puq ma de arlawr. Aqsur ghaq nga heu, aqyuif miqseu dawqcawq puq ma yuf-eu de. Tiqghaq nar saqlaq ma pyeuf ngeur nar iqbax sar pyaeq ma de arlawr. Jeq mirnae nga nar, aqbar khawf tir maqngeur nar siqnya-eu gar nae khawf, saqlaq ma laer maqkur naeqlaf nga laer tov lof taq haw naeqlaf de lawr. Jeq mirnae aqbar yawtiv mirnae lawr maqhaw siq-ar nga nar, ngar myavnuiv oeq nuiv tsof lar law haw khawf ni maqhaw siqnya ngar taq arlawr yawtiv mirnae. Ok, dawqcawq puq ma de arlawr. Aqsur ghaq nga heu, aqdui, dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma yuf de arlawr. Aqdui haq kaqzaq kaq uqcoer coer-awr nae ghawqmya ghaq-anr nga lawr lawr cav laer nga de arlawr. สวัสดีครับน้อง jeq lawr, สวัสดีค่ะ Saqlaq ma aqyawf nmr hawsiq lar mir-a. Aqjeq mirnae nar, myavpyawq taef myavmyav geuf taq gar dur mir lawr lawr. Saqlaq ma-aer aer-awr dawqcawq puq ma saqlaq ma-awr. Tiq de arlawr, nymq keuvni tiq laer hmq zmq luf ghaq siq arlawr. Aqdui haq lawr nar zawr muiq nga laf-anr jir ma de tiq, hawluf ma de tiq laer lawr, hawluf ma de laer maqbof nya nar tiq laer bof nae toeqdav laf khawf geuf nya taef-a laer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Ok. Nar nymq-mr กดแชร์ aqsur ghaq กดแชร์ dzeur le arlawr, aqsur ghaq maq กดแชร์ siq tawvlor ghae aqmur ya janrlar nga siq arlawr. Nymq-mr nymrcif ghawqmya maqghae-aer iqnan วันที่ 27 nga lawr-awr, 27 nar, haqnav siq-anr bae nae beu Easter dawrkur mae laq. Yeqsur ghofdaef lar-euq yawbui janlar mae lawr tiqhaeq nar lawr. Nar teumirnae yaerbof ardeuv teugar kawv-anr tafler-awr nae aqdui haq arcir cuiv hawgeuf lar ma, nymrcif dzawgeuf lar ma-awr. Dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma de lawr. Aqyuif burdawr, dawqcawq puq ma de. Sawrsiq พิมพ์ jeq lawr, dawqcawq puq ma de, สวัสดีนะคะ Ok, nar kar nar guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawf, Guiqlanq bi sar caw mawf jeq jav nar khawfni aer davlaf nya taef-a. Nar kano arsaq-aer ngae guiqlanq sar caw naeq ma de arlawr. สบายดีไหมครับ ไม่ค่อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเหมือนกัน Teumirnae uqshoe kuqbyanq sur nya laer aer ma lawr arlawr. Narhaq luf ma de jeq lawr, guiqlanq huiqma de. Ok, กดแชร์ กดแชร์ nymr gar maqjir-a siq. กดแชร์ กดแชร์ไปหลายๆ ที่เลยนะคะ Aqdui ha siqnya tsawrhaq-anr baenae khawf sar tsaf naeq nya. Nar aqdui ha kaqzaq-anr jav kaq nae ประเทศไทย jav mae lawr lawr. Toeqdav ghae ni le-awr-ar khoer-aq. Mo jeq lawr, สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่โมเนาะ สวัสดีค่ะ dawqcawq puq ma de arlawr. Aqdui ha garhaw luf deuq-aq ghawqmya mirkhanq-anr nae khawfnya mirnae arlawr. Tiqghaq nar, myaqmyaq nar Lao mirkhanq-anr baenae jawr, Mao mirkhanq-anr bae jawr, nar Thai mirkhanq-anr jawr deuq laer hawmyaq jeq jeq paq lawr, nuideuq khawf hawluf paq lawr lawr. Nar teu aer ma, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, teu jav baqda barnae laer khawf aer, teumirnae teu jav baqda barnae aer mawf geuf nar so cir-eu teu jav baqda barnae, aqdui aqkaqzaq Miqyaer-euq dawq narhaq-eu duq jav, khoer heu Miqyaer-euq garkawv haw duq jav lar shawq mirnae lawr. Nar teumirnae aerkhawf ni muiqmuiq doer doer khawf aqyawf mae laer aqdui ha siqnya ma lawr lawr. Aqdui ha arjeuq dzeur nar khawf maqmuiq khawf aqyawf pyeuf, yawmuiq jeq khawf aqyawf pyeuflar laer lawr. Nar aqdui ha-anr nae ir nga laer teumir siq-ar nga lawr lawr. Teumirnae aqdui ha zmq ngae khawf ni tsaqtsaq ni ya zmq nya nga lawr lawr. Nar teumirnae haeqgar nymrcif aqter aertaq ma mar-aer arlawr gar nymq-mr uqkhoeq teu jav-eu teu lawr. Uqkhoeq, uqkhoeq laer kur mae-awr aqdui ha-awr. Uqkhoeq teu jav-eu gar aer ma aqdui ha ประเทศไทย yawqhmr yawf taf-aer nar cuiv maqgar nga siq arlawr. Ter paq mar Lao teu-or, daefni maqngeur nga. Nar teumirnae sar sar-aer ghae lar paq-aer lawr. Aerkhawf ni เชียงราย lafkhoer heumya ni jav lawr hawr khawf arlawr kuqbyanq pirsaef mya-awr ni sawq nan arnav keuv jav lar lawr maqsiq aer ma tiqnan sar tiqnan myaqlar gar naeq-awr. Nar teumirnae guiqlanq ya sar caw nga heu tiqkawv keq ma laf lawr. Nar kharnawq ba teu ardzaeq maqya dzeur ni gharduq laer ya sar nga lawr. Nar nymq-mr jawrluf-eu tsawrhaq deuq aer ma, ardzaeq-aer ปลอดภัย ni gharduq laer ya aer nga lawr. Teumirnae guiqlanq ya sar caw jeq pyeuf nga taef lawr. Heu garkawv yawkhav ya sar caw nga nar teumirnae nawr jir ni kharnawq kharnawq guiqlanq bi sar caw mawf nya nar khawf ni aer lef nya taef-a lawr. Ngar jir ni nymrcif nar teu nar maqngaeq nya jeq-a kuqbyan guiqlar jeq mya, guiqlar jeq mya ircuf jir maqhaer laf nya ngar jir ni aer ma. Ok, aerkhawf ni jeq maqngeur-a lawr nymrcif gardeuq-anr baenae Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv-anr tafler-awr nae, garkawv-anr tafler-awr nae ข้อพระคัมภีร์ lawr Jarlif ardeuv pyeuflar lawr. Nar teumirnae aqkar nawq haw-awr nae nymr jawr geuf lar ma. Sar tiqtsanr laer ya aer nga lawr, tiqtsanr lawr nar, yaerbof heudeuq nar gar jav nga nar 1 Gawrliqtu deuvma 15 lafkhoer-awr, 15 tiqdeuv deuv lan jir, tiqdeuv deuv lan jir ni-euq maqgui yar nar, heugar deuvma deuvzaq 1-anr nae 11-anr keuvni teumyav geuf nar ma lawr, teumyav maqtser ngaeq ngae jawr nar, maqpar ngaeqcaf nya-awq pyeuflar jeq nga lawr. Nar teumirnae heugar Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv-anr tafler-awr nae aer ma aqdui ha ghawqmya jeq janr mya lawr lawr. Nar ya uvner ner aqjeq laer tov janr mya. Nar teumirnae ya uvner bae aer keuv nar, kar-aer bae nae jir noeqmawf lar mya. Sher saqlaq daqyiqlar arsaq saq ngae jir ni aernaeq yaf mya lawr lawr. Yawbui khoer hmq lawr, zaqguq-eu yawbui, zaqguq-eu yawbui laer nga lar-aq, yawqhar yawqha hawsav nya lar nar-aq oe nya taef-a lawr. Oe nya taef-a nar-aq nymq-mr nae, orbaq haqgeu ngae nae danqbae nae guiqlanq sar caw luf maqsiq mya lawr. Heu garkawv tafler-awr nae aqjeq mirnae nga nar, zaqguq yawbui teu kar-ir AOF laer kur nga lawr. Nar teu maqya janr-eu nyiq kof smr kof laer aer nya jeq nga de. ตั้งแต่ 2019 nga nar ครั้งสุดท้าย caf nya nar, 20 laer nga lawr, 21, 22, 23, awr sher smr khof, nyiq khof taef maqngeur smr khof dzeurlaf nga maqya janr-eu lawr. Teu Covid anrlar taf nar, Covid anrlar taf nar maqya janr-a siq. Nar teumirnae mirnuiv khof nga, mirnuiv khof maqngeur nga, Covid lar baebae ngae janr laer nishawq janr laer ghae-aq de iqnyir deuq nar yawqjeq nav ya yawleur dzaeq-awr nae maqya janr-aq. Nar teumirnae ciqnui khof aqpaer khanq khoerngae khof janr-eu, waq-iq nir-eu khoerngae khof janr-eu lawr nar nymq-mr beu aerkhawf ni khoerngae tsawrhaq arpyar daqtaq-eu deuq nawr maqpar jawr nga. Tiqdeuq nav huiqlar-awr sanqbof jawrjir-awr nae gar mr dzaq-ir-eu gar tsaqler lawq hawr nga. Nar teumirnae huiqlar-euq mirnae yawqha garma yawqha can laer nga lawr lawr nymq-mr beu nar teu tsawrhaq lavpar-euq laer arcuiv tov jav-euq mae. Nar teu danqbae-awr nae pavcu mawf myav pov ma nar 12-anr nae 15 laer nga lawr haqnar siq-anr bae nae de ghawqmya nan maqpar dzaeqlar-euq nga. Nar teumirnae aqduimaf-euq zaqdeuq bi oe-awq. Arlawr, 12-anr nae 15 teu nar aqjeq nga nar, สงกรานต์ jav la สงกรานต์ nar teu jav baqda barnae maqir mawf-eu tsawrhaq jawr laf. Nar aerkhawf ni kharjanr laf-euq gar nar tiqjawr-iq smq yar-anr nae daf-eu paw maqgaq kale ya. Arlawr nar teumirnae kharcuiv khar ghaenya-eu gar nae aqdui zaqdeuq aerma สงกรานต์ bae arjeq-aer yawqghaq tser gha ghawqmya jeq dov-ar mae lawr. Nar iqdiq cae cae-eu dawqdae gha nar khoer heu laer lawr ghawqmya gar ir lar can อันตราย. Arlawr nar teumirnae teudeuq gharduq khawf arcuiv noeqkeuv-awr nae arjeq-aer teunav nar maqya janrni haeq gar Miqyaer-euq dawq bi narhaq le, narhaq gardeuq bae bimuiq nuir gha le laer lawr. Teulof ghae heu ghawqni tiqjeq pyeuf nga lawr. Aerkhawf aqpyar pyar ma nar, teungae yamq lafkhoer beu aqduimaf-eu zaqdeuq ปิดเทอม taq mae lawr lawr. ปิดเทอม ปิดเทอม taq nae jawr yawqghaq nav ปิดเทอม laer nya nga-awr. ปิดเทอม taq nae jawr yamq baqda barnae teungae khawf muiq aernar teughae janr lawr สงกรานต์ ngae khawf tsaqler laer lawr nar, teudeuq bae khmq gharduq khawf ni ngeur ma lawr nar hawr ngae ba ngar heugar maqjawr le ngae ngar jir-eu nyiq pov, nyiq pov byanni oe khawf le. ค่าย AOF bae nae aer ma nar hawr ngae, heugar bae nae ya oe haw ngae, ur laer lawr ghawqmya jeq laer noeqdov lar nar ur teulof pyeuf mawf nya laer lawr. Aqtser nymq-mr beu ngaq ha maeq-eu yamq tsaqlar-euq nga lawr hawr ngae ba beu narhaq-eu tsawrhaq pyeuf laer oe-awr nae lurmr le tsawrhaq pyeuf nar aerkhawf ni iqnan keuvlar ngae, arlawr, maeq-eu ghaq par pyeuflar shawq nar teumirnae aqyawf ha oe ngae tiqjawr yamaeq-eu aryamq jir ni jav mae. Arlawr ngar taef maqngeur-a ghawqmya ghaq nar aqyawf ha jir ni-eu AOF bae oe haw-euq zaqguq pyeuf mae. Iqnan keuvni aer ma nar teumirnae tiqghaq nav aer ma maqpyaeq peuq-eu lawr. Pyaeq peuq-awq iqnyir deuq yawqgar yawq ir gar mar-aer pyaeq mae. Aerkhawf ni haeq lof-aer gar oe gar mar-aer maqpyaeq peuq-a le. Aqjeq mir maqsiq nar teumirnae tov maqbi ghae mawf nya. Arlawr, nawr yawqghaq nav-eu siqnya ma le ngar yawqha-eu zaq yawmuiq kanr can gar mawrmawf mae laer. Arlawr, yawqghaq nav mawrmawf taef-a. Mawrmawf tiq ghaq maqngeur nar heugar bae hawluf tiq ghaq nar yawqha zaq yawmuiq-aer aqdzawq argan zaqguq pyeuf ngae-aq, tsawrdzaeq dzaeq beu dzaeq mae lawr. Aerkhawf ni teungae yaq-anr bae maqmaeq par nar laer pyeuflar shawq nga. Teungae yaq-anr maqmaeq par nar aqgeu ngae yaq-anr par maeq par-ir lawr. Nar teumirnae teu lafkhoer bae nae ir gar lawr heulof-aer gar oe gar taqhar taqgheu taeq laer ya aer nga taqgheu naq laer lawr. Nar teulof-aer aer law hawr khawf ni aqdui beu-euq khanqlanr nuiyanq dawq heulof-aer gar jawr-ir nya maqcawq-anr ngaqli ngaqbur beu laer lawr teulof-aer maqsiq-aer jav mya lawr lawr. Nar teumirnae teulof maqbi noeq mawf nya. Aqyawf ha oe-awr nae haeq lof-aer gar bi hawmawr le sher. Aerkhawf ni aqyawf ha danqbae-awr nae oe ngae tiqjeq maqsiq lar gar dur mae. Aerkhawf ni tiqnan huiqlar ngae, khoerngae, or lof-aer gar ir haw ir haw jawr ma-iq guiqlanq yasar haw, nyiq nan smq nan keuvni-eu heulof-aer aryamq lafkhoer bae nae yajawr haw-aq laer lawr. Tiqnan keuvlar ngae Miqyaer aqyawfmaf-anr nuima-anr bae toeqciv gar aqdui yanoeq tmq-a. Nar teumirnae heulof-aer gar oe gar taqgheu taeq laer nae ghawqmya yawqha yawqha hawsav nya lar sawq ngeur nar, sar pawsiq-ir nae laftav paw, pawsiq-ir nae laftav paw nar yawqha hawsav nya mae lawr. Nar teu oe-awr nae lof-aer gar yaerdawq maeq gar bi narhaq-a. Hawmuiq muiq nar khawf haeq gar pirli-anr deuq nae janr taq gar hawmuiq bimuiq nar cawqdeuq yawshuif bi povmawr yawmuiq deuq bi povmawr laer lawr heulof-aer gar oe nar, arcuiv-aq maqgar dzaeq mae laer ngar jir ni tov noeq mya nar, ngaq gharduq jir maqgar dzaeq mya. Arlawr, teumirnae heu nar beu aqduimaf aqda ma pyeuf-eu deuq aqyuif ardov pyeuf-eu deuq-anr baenae aernaeq ma lawr. Nar pyaeq peuq-awq laer maqpyaeq peuq ni taqghae laer aqjeq mirnae nar, teugar oe-eu baqda baenae ghawqmya ghaq yaerbof jawrle jawrlaf nar, ngar ghawqmya pov aer ma yawqjawr navluf aer mya. Ngar jir ni teugar khawf oe, oermawr haw nar teumirnae ngar jir ni-eu yaerbof jawrle mawf mirnae, pawv khof jawr jir nar yaerbof jawrle maqnga. Arlawr nar teumirnae yaerbof jawrle-awr, iqnan heugar deuq-anr ngaeqngaeq-aer jawrluf nga lawr. Arlawr nar teumirnae aqduimaf jir heulof mawr mawf mae laer tov siqnya ma nga. Aqjeq mirnae nga nar, danrtav le dav ngae tiqjawr, or ngaq ha-euq zaq jir ni nawqha lof-aer bipyeuf mawf mya le bu laer ngaeq-aer hawr mya ghaq jawr la. Nar teumirnae ngar jir ni-euq aernaeq ma, yaerbof bijawr le-awq lawr laer lawr nar, tsawrjeuq jeq mirnae aqdui ha jir ni maqaer caev naeq peuq nar jeq maqngeur. Arlawr heu nar beu aqdui ha bae aermawr naeq-eu jeq pyeuf ma lawr. Nar teumirnae yaerbof jawrgar paraer keuv mirnae, heugar baenae arcuiv paraer mawf mya siq. Haqnav khof-anr baenae yaerbof jawrle-eu aqdui ha tiq ghaq nar, hawmawr taq jawr law maqsiq. Tar mawr-euq ngeur nar lawr, yaerdawq khawf nymr bae yaerbof jawr jav mae laer aernaeq hawsher. Arlawr aqdui siqnya lof-aer heugar bae tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu tsawrhaq jawr nar, bala tiqsiq-anr tiqpov oe-eu tsawrhaq jawr mae lawr. Nar teu danrtav-anr baenae jawr nae dzaw-eu tsawrhaq khawf jawr mae lawr lawr. Nar teumirnae danrtav-anr jawr nae dzaw-eu tsawrhaq nar nmr-aq, saqlaq deuq maeq-eu dawqdawqpae maqjawr nar nmr-aq, heugar nmr maqjav nga lawr. Aerkhawf ni nymq-mr ปริญญา kharjawr luf-eu deuq, aqyawf ha yamaeq nga. Nar aqyawf ha-euq maeqzaq yajawr nga lawr. Tiqnui kov ghawqmya ghaq jawr mae tov nga laer-a. Aerma heu smq saev tiq saev-anr bae jawrluf-a ABSB. Nar teumirnae yaerbof jawrle ngae, aerma heugar deuq-anr baenae tiqbyan byanni jawr deuq nar myaqmyaq ni nar zaqguq pyeuflar. Zaqguq, zaqguq laer nga laer-aq, 20 khof lafkhoer teumya taef-aer nmr maqngeur ya, 30 khof dzaeq-ir laf. Lawr, 30 khof arcuiv laer teunav ni keuv jawr mae nar, myaqmyaq ni nar yawfjir maqbaw, yawfjir maqjawr, maqngeur nar maqpar jawr-eu deuq laer nga jawrluf la. Aerkhawf ni nawr yawfjir bawr khawf jawr mawf nya, dzaw mawf mya-aer nar khawf ni jawrle haw nya taef-a. Nar maqyaef nya nar khawf bala tiqsiq-awr tiqpov jawr nya nga lawr. Nar teumirnae heu beu bisiq bika jeq khawf ni pyeuf ma lawr. Aqjeq aer nga gardeuq mae. ใส่แว่นแล้วดูเหมือนแก่ขึ้นเป็น 15 ปีเลยครับ jeq-a lawr. Ardov jeuq taef-a lawr, ardov jeuq. Aqyawf nar ngaq ha nae tiqkawv lof jawr jir ma lawr. Yawf dawq mawrlar-anr ngeur mae, ardov jeuq-awr mawrlar-anr bae jawr nae yawfjir Miqyaer gar mrluf mae. Nar yawfnya ardov tiq ghaq pyeuf mae lawr. Teu aer ma, aqyawf jir ni arkhof nmr maqnyir ya jawrle ngae nar nymr nmr-aq, yawfjir bawlar-awr aqbur yaq jawrle-awr tiqkawv lof Miqyaer gar mrluf mae. Yawfnya jir ni nawr ngaq aer mirnae ngar jir ya aerkhof nga de-a lawr. Maqtsanq khawf maqghae nya. Jeq mirnae nga nar maqmawr shawlar-eu beu-a lawr. Jeq maqngeur. Teumirnae AOF bae pyaeq-aer bi oe-awq nawq-eu zaq nar, yaerbof jir-euq dzaw-ir-awq laer ghaq bif haw. Maqnar haq nanr paq-aer durlawr hawr khawf ni, aqyawf bae maqmyanr ka-anr tiqpov aernoeq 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 haw lawr. Saqlaq daqyeqlar-euq soeq aqduimaf haw-awr jawr-eu khoerghaq jir-eu, awr ngae tsawrjaeq dzaeq-eu gar nar, dui ha maqya nar haw-eu tsawrhaq khawf jawr lawr. Nar heu nar beu aqyawf bae ngaeqdoer maqngeur nga lawr. Heu nar yawf sarkir kamq-eu ghawqmya jeq jav mae. Nar teumirnae aqyawf ur tsawrjaeq dzaeq-eu gar nae-aq, nar teumirnae hawr ngae nae aqyawf maqda guiqlanq sharcaw lafkhoer nar yaerbof jawr-ir-awq le-awr laer aernaeq-eu, aernaeq-aer bijav khoer gardanr maqtsoeq nga laer jadur-aq, tiqnan keuvlar ngae, aer hawsher aqdui ha maeqshi yawflar nae, aqdui ha maeqshi nuirlar-awr, aqdui ha maeqshi jawr nae ngaeqnya lar-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae ngar jir ni-euq tsawrjeuq maqjaq laf-aer nar tov lof jir maqngeur nga lawr. Aqyawf sae yawf, aqyawf jeq-aer yawf, aqyawf ghaq-anr yawf tov dzaeq nga lawr. Ngar jir dzaeq nga. Nar teumirnae Miqyaer nae aerlawr bi lavpar bi lavmuiq-anr nae zmqnya-eu tsawrhaq pyeuflar nyani lawr. Aqdui ha jir ni-eu, aqdui ha zaqdeuq-anr bae nae ghaq caw bif-awq nar tiqpov nav khawf ni myaqmyanr kaq-anr khawf ni aernoeq haw lawr. Yaerbof jawr ma laf le-or, yaerbof jawr ma laf bur-or laer lawr. Yaerbof jawr maqngeur ma le-or, yaerbof jawr maqngeur ma bur-or laer khawf aernaeq haw aernaeq-awr bijav-awq lawr lawr. Ok, teu nar ngaeq ngaeq le nya laer bar keuv ครึ่งชั่วโมง keuvni ngaeqkeuv nga lawr, bisiq bigaq jeq tae. Teumya maqtser jav nya jav nmr-aq, aerma aqmyanluf yaerdawq khawf nymr-aq yawbu maqjav maqjav laer siqnya ma lawr, dui haq lawr lawr. Ok, aerkhawf ni haqgar yaerbof heudeuq-anr bae ghoflar ma. Ngar yaerbof heudeuq-anr maqlar mirnae ngar guiqlanq tiqpov shar mawf mya lawr. Nuima tiqsiq taf guiqlanq shar kar-euq. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer Miqyaer nawr ngaq ha naeq-aer jawr nae sheuqnaeq laf. Miqyaer hae ngaq ha yangaeq yatmr-eu jeq yawqjeq navluf lafkhoer, ngaq ha ya narhaq geuf-eu yawqdawq navluf lafkhoer, Miqyaer nawq nae oe dawq pyeuf-awr, Miqyaer hae ngaq ha ya narhaq ngae tiqjawr daefzir-anr bae guiqlanq pyeufni, Miqyaer nawr jawr nae siqnaeq siq lawq. Nymrcif ya lafkhoer nawr lafkhoer anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqlawq nymrcif haeq gar yaerbof heu tsanr bae hawmawf nya. Aqlawq uqshoe aer-eu lof-aer Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv-anr tafler-awr nae aer ma. Ok, 1 Gawrliqtu deuvma 15, aqlawq, tsovtsav luf nmr maqngeur ya, deuvzaq 1-anr nae 11-anr keuvni laer tov noeqtaq ma. Aqlawq, 1 Gawrliqtu sanqbof nar ghaqkhaer Pawrluv nae bof mae. Aqlawq, aqgeu deuq nar siqlar nga nar yawf ardanq bae-eu deuvzaq 1 lafkhoer nae, deuvma 1 deuvzaq 1 lafkhoer nae danqbae lar taq mae. Aqlawq, aqyawf nae bof maqde laer aertaq-eu jeq pyeuf-eu nga lawq. Jeq laer boftaq nga aernar, aqyawf tiqdeuv tiqdeuv-aer danqbae lar maqdur ler-a nar teumirnae aqjeq bi hawmawf nya. Aqyawf aertaq, 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 1 bale, Miqyaer nuima tsaq-awr Yeqsur Kali-euq ghaqkhaer bigeuf-eu laer kurtaq-euq Pawrluv hawr-eu maernmr Surdeq nganyaf nae bof ma. Teu jeqzaq-anr tov boftaq nga lawq. Ok, nar teumirnae nganyaf laer taq-awr nae Gawrliqtu-anr jawr-eu Miqyaer-euq Kalizaq armur sanqbof bof-anr lef-euq ma laer tov taq nga lawq. Ghaqkhaer Pawrluv nae bof laer siqlar nga lawq. Ok, nar teumirnae haeq gar deuvzaq 1 lafkhoer nae bar guijir gar keuvni guiqma de nga de lawq. Nar teumirnae bawle narhaq kar-eu aqyawf garkawv jawr nar Kali ghofdaef lar-euq garkawv laer tov boftaq nga de lawq. Khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nawmaf-anr maeqnaeq-eu guiqlanq dawq heu nawmaf-anr par dzawrnaeq-euq ma. Nawmaf guiqlanq dawq heu-anr hageuf ghaq-awr, heu-euq lafkhoer yawfluf-eu mae. Ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu guiqlanq dawq-anr yawqngaef-aer jan-eu maqngeur-aer, yawmuiq-aer nyaeftaeq taq nar, guiqlanq dawq heu-euq baqdanae nawmaf yabuq-ir taef-a. Ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq mae. Khoernar, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, smq nan keuvlar nar ghofdaef lar-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq mawrdo geqpar-anr bimawr-awr, ghaqkhaer 12 ghaq-anr khawf bimawr-euq mae. Khoernar, tiqpov-euq lafkhoer taef-aer aqyuif aqnyir 500 ghaq dzaeqni-anr bimawr-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq myaqni tiqpav iqnan keuvni daefluf-a siq. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq shir-euq mae. Khoernar, Yaqkov-anr bimawr ghaq-awr nae, ghaqkhaer dawqtawvluf-anr khawf bimawr-euq mae. Ngar-aq, aryamq tsaq ngae daefle-euq maqngeur-eu khawf, ngaq-anr bimawr shaqshaq naeqlaf-euq mae. Ngar-aq, ghaqkhaer deuq-anr nae aqcawq taf-aer teqdzaeq-eu ghaq ma. Arhu Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr khaeqnaeq khavnaeq haw-euq mirnae, ngaq-anr ghaqkhaer laer bikur-eu maqgeur nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heulof-aer pyeufluf-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, yawqngaef maqngeur-a. Ngar ghaqkhaer deuq nuideuq dawqtawvluf-anr navmaqtser gar mr dzaeq-euq ma. Aqdir aernar-aq, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Khoermirnae, ngar khawf aqyawfmaf khawf dawqmaeq maeq-eu baqdanae nawmaf janlar-euq mae. Yaerbof heu tsanr lafkhoer baenae Pawrluv, lawr, heu ngae yamq bae Pawrluv laer kurpar dzeur-eu nga lawr. Tirjir nar yawf tsawrmyanr Sawrluv laer kur-aq nga lawr. Nar deuqsiq nya mae aqyawf awqshoe haeq gardeuq khawfni anr mya lawr. Nar heugar heu tsanr bae yawf-aer za-aer nya nga lawr. Ngar-aq ghaqkhaer nuideuq-anr nae jer aqcawq taf-aer teqdzaeq-eu ghaq ma laer taq. Aqyawf teunavni aer nar, yawqpur yawf-anr baenae ngar dzaeq iqbaxzaq lafkhoer ghanr nae iqbax nav dzaeq ghaq laer maqsiq-aer ghawqmya dzaeq aertaq aqyawf lawr. Nar teumirnae dzeurlaf ngae aqyawf Sawrluv laer kur-eu tsawrmyanr hmq nar, yawhuiq yawmanr ghaq laer aermawf geuf nga lawr. Yawhuiq yawmanr ghaq nar, Pawrluv laer aernar, yawnyir yawtir ghaq laer lawr tov-aer mawf geuf nga nar teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv-anr nae byacaevni siqlar, aqdui Kalizaq pyeuflar shawq ngeur nar, aerma yawhuiq-aq, aqdui yawhuiq ma laer noeq khoer aerma, yawzaq zaq laer pyeuf-ir nya nga. Nar teumirnae aqyawf tiqnan sair tiqnan aqyawf mawrdo hawmawr hawmawr-aer, ngar-aq lawr, ghaqkhaer deuq nuideuq navmaqtser teqdzaeq-eu ghaq mir-a. Nar, nyir le nyir le lawr, arlawv arlawv laer nyir le nga. Nar teumirnae, aerkhawf ni aqdui paw nyir le-awr Miqyaer paw huiqlar luf nga. Arlawr, aqdui Kalizaq pyeuf deuq maqngeur nar aqdui saqlaq saqma pyeuf deuq-anr baenae khawf hawmawr nya mae. Aqdui paw-aq yanyir-awr nae, aerma guiqlanq saflar paw huiqlar luf nga. Nar aqdui paw huiqlar ni, aerma aqdui huiq-eu jeq laer lafhuiq lar nar guiqlanq saflar paw tiv-ir nga. Nar teumirnae teu yatser geuf peuq nga. Arlawr, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-eu taf nar, aqyawf ur daefzir laer-aq, aerma arnavni noeqpov noeqpar-eu paq nga. Nar teumirnae aqyawf aernya-eu, Yeqsur Kali ghofdaef lar gar nae aqyawf mawrshaq shaq-eu ghaq ma laer tov lof-aer aertaq. Nar teumirnae aqyawf terjeq aqyawf dawqpaeq laer yamawr-euq laer khawf maqaer taq ya maqngeur nar ngar noeqbanq taq maqsiq, saqlaq saqma tiq ghaq nar noeqtaq nya maqsiq arlawr. Aerkhawf ni aqyawf ghaqkhaer Yeqsur Kali-anr bae yamawr ngae, Kalizaq-anr baenae khaeq-ir-eu laer manq tae-awr nae yaer maqsheuq-awr nae irluf nga. Khoerngae yaq-anr bae aqyawf Yeqsur Kali-anr bae tanqpuq nga lawr. Teumirnae teugar aermawf-eu khawf pyeuf-eu paq lawr. Aerkhawf ni haeq gar teugar maqngeur-eu deuvzaq smr nae oeq lafkhoer baenae hawlar mawf nya nga bae. Smr lafkhoer aqjeq nga nar, ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq mae. Khoernar, yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer smrnan keuvlar nar-aq ghofdaef lar-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aernya, aqyawf nae za-awr nae jeq, aqyawf nae za-awr nae nawmaf-anr maeqnaeq-euq yawbae jeq. Khoernar beu, Yeqsur Kali iqbax gharduq shirdan-awr nae ghofdaef lar-euq mae laer taq. Teuhmq aqyawf guiqlanq dawqmaeq baebae-euq aqyawf heugar laftav danqbae lar ngae aertaq maeq lawr gar bae. Guiqlanq dawqmaeq-eu laer teugar baenae laftav paw aertaq maeq lawr soeq aqdui haqgui ngae noeqtaq nya maqsiq. Nar teumirnae heugar deuq-anr baenae yahaw ngae tiqjawr, aqyawf nae za-euq jeq nawmaf-anr bae maeqnaeq-eu laer taq nga. Nar teumirnae aqyawf daefzir nae heugar nae hawmawr lar-eu jeq pyeuf nga nar, aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu laer zmq taq nga lawr. Aerkhawf ni guiqlanq dawqmaeq-eu laer yawnymr nymr laer ya aer-eu ngeur nar, sarkir kamq-eu, sarkir kamq-eu garkhawf ni aermawf. Nawr ngar guiqlanq dawq maqmaeq nya nya-aer tiq ghaq maqpar aer nya shawq nga. Sarkir kamq-eu aqjeq laer aermawf-a nar laer nar, tiq ghaq nav sarkir kamq-eu laer aer maqghovshaw nya jawr maqsiq gar baenae lawr. Heu paq ma dir aer de lawr, hawr ngae baq ngar jir maqghovshaw-euq mirnae aer ma. Sarkir kamq-eu, sarkir kamq-eu nar ภาษาไทย nar beu เป็นพยาน laer mae lawr. Sarkir kamq-eu, sarkir aernar beu ตัวบุคคลยืนยัน lof-aer tov lof hawrjeq nga lawr. ยืนยัน-euq ngeur mae de laer aertsaev peuq-eu, aerdov lef peuq-eu, aertsaev nya-eu jeq laer aermawf geuf nga lawr. Sarkir laer nar beu, nar sarkir kamq-eu, kamq-eu laer nar beu ngaeqdov lef gar nga lawr. Dawqtsaev biq peuq ngeur mae de laer aer peuq-eu jeq aer ma. Ngeur mae lawr. Nar teumirnae sarkir kamq-eu laer kur nga. Sarkir laer aernar, pyeuflar luf-eu jeq, pyeuf jeq, pyeuf yaf-eu jeq, nar Miqyaer mr jeq aer ma teu garkawv tafler nae nar teumirnae, yaerbof deuvzaq smr baenae aernar, ngaq nae za-awr nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq lawr, nawmaf yawmuiq-aer yaerbof lafkhoer baenae aertaq-euq lof-aer Kali aqdui-euq iqbax gharduq shirdan nae, aqyawf-anr mawrdo bibaf panq-awr nae, khoernar, par ghofdaef lar-euq mae laer tov-aer taq nga. Terjeq aqyawf heugar baenae awqni paqmawr lar-eu nar, khoernar yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer smq nan smq mir nar ghofdaef lar-eu mae. Khoernar yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, แสดงว่า aqyawf jir-euq yaerbof gui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf mya. Ngar mae laq? Arlawr, tircir aqyawf yaerbof gui gui-aer jawr-eu tsawrhaq, arlawr, aerkhawf ni yaerbof gui nga laer-aq, Yeqsur Kali-anr baenae jan-eu tsawrhaq deuq mae. Aqyawf beu Yeqsur Kali maqhageuf nga lawr. Arlawr, Meqsirya maqoe-a siq laer nga lawr. Dawqluf-eu tsawrhaq khoerdeuq pyeuf nga. Nar teumirnae yaerbof yawoer laer aqduimaf kur nga lawr. Yaerbof yawoer dmq laer, yawoer deuq laer kur nga lawr. Nar yaerbof yawshuif deuq laer, yaerbof yawoer deuq nar hawrngae Yeqsur maqoe minav-anr baenae boftaq-eu yaerbof deuq. Yaerbof yawshuif deuq nar Yeqsur oe dzeur-awr nae, oe-awr nae aerma mr sarle-euq jeq nar aqkar pyeuflar-eu jeq boftaq-euq pardmq laer aermawf geuf nga lawr. Arlawr, nar teumirnae aqyawf yaerbof gui gui Meqsirya oe gar dawq tsawrhaq pyeuf nga lawr. Aernaeq nar hawrngae yaq-anr baenae Paqliqsaer laf, Saqduqgaer laf, Paqliqsaer laer khawf aernya paq teu nyiq mq arcuiv maqdur ler jeq-a. Teunav nav-aer maqdur ler jeq-a lawr. Aerkhawf ni maqbeugar jeq-a. Nar teumirnae teu aqyawf yaerbof gui par dzaw laf-euq mirnae-euq maqsiq-aer dawqtar lawr Kalizaq-anr baenae nyaef saef laer tov lof janr-eu tsawrhaq pyeuf nga. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae, aqyawf Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq taf nar daefzir parlar-awr nae aqyawf yamawr-eu jeq yawf nae ya za-eu jeq lawr, biftsaf naeq gharduq garkui maeqnaeq-eu nga lawr. Arlawr, nar yawf ghawqmya jeq Kali-anr baenae hageuf-awr nae, Kali-euq garkawv ngae sarkir kaq gar janr guiqlanq dawq maeqmaeq caw taf nar khaeq-awr khaq gar yadaq-eu jeq-awr myavni daq maqsiq aqyawf. Arlawr, nar teumirnae awqcoe aer-eu lof-aer par ghofle mir-a. Aqyawf jir ni-euq hawrngae Kalizaq deuq-anr baenae maqhaw nanr saef khaeqnaeq kharnaeq tsawrhaq pyeuf nar awqcoe zaqguq deuq-anr bae ghofle nar, tsawrjeuq jaeq laer lawr, laer daeq cae cae, khoer heu dzaqnyawq dawrnyawq jeq gar banq-anr mur-eu jeq hawmya jeq jav mae lawr. Nar teu yawcawv yawlaeq-eu ghardur, arlawr, aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv heughaq-anr bae hawkhof lar-awq siq. Arlawr, aqyawf tsawrhaq-anr bae par saef nga siq. Nyaef khaeq-awr khav, arlawr, nar teumirnae aerkhawf arsaq saqlar ngae Miqyaer nae bizmq nar, aerma, Miqyaer nae bizmq ngeur nar aqyawf jir ni-eu hawsher, arlawr, iqnan keuvni aqdui haq yawf-eu sanqbof guiluf gar yawjawr navluf yaerbof lafkhoer baenae aerkeuv tsawrhaq teu paqmar dir jawr-a jawr haw-euq tsawrhaq pyeuf nga de. Maqngeur nar hawr ngae ba lof-aer ngaq lof noeq tsawrhaq jawr maqsiq lawr. Yaerbof teu nirtan tiq hmq dov dur nya nga baenae, aerma, nymq-mr keuvni-euq yaerbof mae laer maqngeur nar, haeq laer yawqjeq yawqjeq dzaq yawf-awr nae parhaw nar lawr. Naq-anr tiqleur-anr tiqleur-anr laer bof-anr taq lof-aer tov lof duqler duqler-euq ghae-a. Nar teu nirtan หรือหนังสือทั่วไป lof-aer khawf dur. Aerkhawf ni paqmar dir nar maqngeur-a de lawr. Nymq-mr aqdui haq ngaeqluf-eu ghaqkhaer Pawrluv maqaer, Sanqpaq Yeqsur teu maqaer, Sanqpaq Yeqsur ngar jeq jawr nga teu, yajawr nga teu lawr, yaerbof lafkhoer har boftaq-eu jeq-aq, Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae bofdov taq-euq mae laer taq. Teumirnae yaerbof bof tsawrhaq jir-eu maqdur ler-a, maqdur ler-a. 40 ghaq ghae-awr nae bof, ghawqmya khof ghae-awr nae bof jir-awr, nar teu yur uiq laftav-euq nga. Iqnan keuvni aqdui haq guiluf, daefcaw luf, janrcaw luf-eu teu, aerma, paqmar dir jav, paqmar dir jawr, paqmar dir pyeuflar-eu garkawv pyeuf nga. Teumirnae yaerbof lafkhoer anr-eu tsawrhaq arghaq maqaer, garkawv maqaer, aerma, paqmar dir pyeuflar-euq jeq pyeuf hawr nae paqmar dir pyeuflar-eu laer ghae-eu jeq khawfni pyeuf-a. Teumirnae aqyawf ghaqkhaer Pawrluv, arlawr, aqyawf nae za-euq jeq, tirjir aqyawf Sanqpaq Yeqsur tanqpuq nga laer-aq, aqyawf maqcan tae de laer taef-aer nae khawf jir mae laf nar, jir paq lawr, arlawr. Aerkhawf ni aqyawf noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer nae bi zmq ma, Yeqsur garkawv kamq ma, tov lof-aer noeqtsaev-awr nae aqyawf janlar taf nar, aqyawf nae za-euq jeq maeqtsaf yaf lof dur nga heu. Yaerbof heu, yaerbof yawshuif gar nae aqyawf bof myaq dzaeq dzaeq-eu laer nya nga. Arlawr, 13 pur maqsiq, ngar noeqtaq maqlaer nar 13 pur teu myav mae, arlawr. Teumirnae yaerbof bof khawf bof myaq nar teu gardeuv jir aqyawf aertaq, aqdir aernar, gar mr dzaeq jir aqyawf mr dzaeq-eu mya laer boftaq nar, jasiq nar ghaqkhaer deuq deuq-anr nae khawf teq dzaeq mya laer khawf aqyawf boftaq. Aerma, Ghawqmya jeq jav nga. Aerkhawf ni gar mr dzaeq khoer aqyawf nae mr maqngeur laer aertaq nga lawr, saqsaq-aer gar. Aqyawf lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr ghaq nae mr-euq mae laer aertaq nga. Aermawf geuf nar beu Miqyaer nae gar mr-euq mae aertaq nga lawr. Aerkhawf ni aqdui daefzir jir nae-euq ya lawrnaeq peuq nga lawr lawr. Nar teumirnae iqnan heugar jawrluf-eu deuq aer ma, yaerdawq khawqnymr jawrluf deuq heu beu ngaq dawqpae jawr mir aer nya nga lawr. Yaerdawq khawqnymr jawrluf deuq aer ma, heugar jawr nae Miqyaer gar mrluf-eu teu aer ma. Teunav nar ya laf-aer nar maqya de lawr. Nar aqjeq zalar-awr nae aernar khawf, nar jeq-anr naeq nar jir maqya ya. Nar aerkhawf ni aer ma, noeqtsaev-awr nae heugar baenae gar mrluf tsawrhaq deuq nmr-aq nar teuq laer aer ma nga paq ma de. Nar nuideuq-anr jawr-eu deuq jir ni ngeur mae lawr. Daefzir damq-awr nae lawrnaeq-awr nae Miqyaer gar mr-eu teu สุดยอด สุดยอดมาก laer aernaeq mawf mya lawr. Nar teumirnae saqlaq saqma tiqghaq nav gar hawluf nar aqdui aer ma, tiqpov aqnav bo-euq aqdui doelar-eu jav mya lawr. Aqdui haqgar mr-awq ni aqdui doelar-eu jav, nymr gawq gawq lar-eu jav mya lawr. Tuvlur tuvler mae de lawr, Miqyaer gar mr jir ni-eu. Aerkhawf ni kawrma-aer cawqtur khof lar-eu khoer maqya ga nga lawr, kawrma-aer ya cawqtur khof lar nga lawr. Maqga byaev-ir ni laer mr davlef nya tsawrhaq marjaeq or สุดยอด lawr. อย่างเช่น aqdui hawgeuf jawrgeuf-eu nar bu nymq-mr dui saqlaq lof-aer jeq jawr nga lawr lawr. Aqyawf mar-aer or yawqjawr nav-eu miqdzaq tiqbyan tiqlof anr mae. Nar kawr Miqyaer teunav nav-aer zmq-eu ก็ไม่แปลกเหมือนกัน laer ya aer nga lawr. Aqyawf or สุดยอดมาก nar dui aqkaqyaq ghanrcae nae hawgeuf jawrgeuf paq-aer ghae-eu tiqghaq khawf pyeuf mae lawr. Nar teu taef maqngeur ghawqmya ghaq jawr mae lawr. Nar ngar siqnya deuq daerkhawf ghawrmyav jawr nga. Yawf saqlaq lof arlan jawr, saqlaq lof ghawqmya ghaq jawr mae lawr. Ngaq jir tsawrmyanr maqaer nya nya lawr. Tsawrmyanr khawf noeqtaq-eu teunav nar par saq gar ma. Ghaqkhaer Pawrluv aermawf geuf nar, nymrcif ya dzawgeuf jeq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf za-euq jeq maeqnaeq-awr nae bi dzawgeuf ni gharduq aertaq nga. Teumirnae iqnan nawr ngar Kalizaq pyeufluf-eu teu aqgeu jeq za lef-awr, aqgeu jeq za lef. Nawr yawr yawqha siqlar myanluf nawr guiqlanq yawdzanr ya-euq tsawrhaq nya laer yasiq nya, yaqnyir dawq-eu yasiq nya. Nawr ngar Kalizaq pyeuflar sawq nar nawr guiqlanq yawdzanr ya-euq yasiq nya. Harcuiv tiq hmq, Yeqsur Kali aqyawf aqdui-euq iqbax gharduq shirdan-awr nae lmqbymr bi bafpaw-anr smq nan nar-aq ghofdaef lar-eu mae. Teu hmq aryaer huiq gar nae aqdui Kalizaq pyeuf-eu. Nar teumirnae Kalizaq pyeuf-eu aqjeq mirnae, lerler-aer terter-eu laer tov lof daef daef jawr nga nar, teu hmq maqsiq duq taq-euq mirnae, teu hmq maqsiq duq taq-euq mirnae, nawr ngar Kalizaq ma aernar, nawr guiqlanq yawdzanr nawq-anr baenae keuvle taq-euq teu hmq baenae yasiq duq-a laer aer le-eu. Guiqlanq yawdzanr teu aqjeq-a, harcuiv-eu sharnoeq hawsher nawr guiqlanq yawdzanr teu hageuf shaw ngeur nar, nawr siqbuir lanrma-anr maqya ir-a. Teu hmq taef khawf arnavni muiq-eu nga. Arlawr, li-eu maqbaw-eu duqkhanq-anr baenae tiqghaq maqir mawf-a nawq. Nawr ir mawf laf? Maqir mawf-a. Nar, nawq dawqpae jawr tsawrhaq bi ir mawf nya laf nae nar, maqbi ir mawf nya-iq, ngaq jir ni maqbi ir mawf nya le. Ngaq da maqaer, ngaq ma maqaer, ngaq armawf maqaer, ngaq hoq ngaq yawr, ngaq mui, ngaq sanq, nar tiqghaq maqbi ir mawf nya-iq. Nar ngaq dawqpae jawr cawq zaq, tsawrmawq tsawrkhav tiqghaq-aer maqbi ir mawf nya. Nar mirtsaq-eu siq-anr ghaenya lawnmr-a tiqghaq-aer khawfni, li-eu maqbaw-eu duqkhanq-anr bae maqbi ganq-anr mawf nya. Sharnoeq hawsher, li-eu maqbaw ni jav-eu duqkhanq aqjox ghae paq nya laer. Nar siqbuir buir jav-eu lanlan ma khoer aqjox ghae paq nya-aer sharnoeq hawsher aqduimaf. Tiqghaq-aer ghawr bae aqlaf tiqnoer taer-awq cawqpuf nae-awq maqjawr mawf-eu paq-awr. Nymq-mr taer khawf sharnoeq haw nymq-mr taer khawf. Nar siqbuir lanrma aqjox ghae-a laer ngar jir teunav tanr paq-aer nya mya. Siqbuir lanma laer teunav kur ngae keuv. Siqbuir buir jav-euq aqdui iqbuir buir buir jav gar ircuf buir buir jav-awq aqlaf maqcawq-anr ir peuq maqngeur nya-awq. Nar sharnoeq hawsher nar siqner tseuvni-eu siqbuir buir jav gar. Nar li-eu maqbaw ni-euq duqkhanq sharnoeq hawsher. Gar gar ir khawf li-eu maqjav maqbaw ni jav-eu. Nar Miqyaer taq aqjeq mir sar-anr taq laf laer paq-aer nar jir ni-eu. Tsawrhaq gharduq sar-anr taq maqngeur-a khoer-aq. Aqdui hmq jav ghovshaw-a de. Tsawrhaq gharduq sar-anr taq maqnga. Aerkhawf ni, naef saqdaq gharduq sanr taq nga lawr. Aerkhawf ni laer par-awq lar nga, naef saqdaq gharduq sanr taq-eu, naef saqdaq gharduq sanr taq-eu khoer arsaq saq-aer ngae nan aqyawf li-eu maqbaw duq khanqlan hmq-anr yagaq-anr, siqbuir lanma teu hmq-anr bae yajawr. Arlawr, siqbuir lanma teu hmq aqyawf gharduq tsovtaq, aqyawf gharduq baetaq nga Miqyaer. Nar, iqnan keuvni aqyawf aqjeq-anr aqdirhaq nae suqsaq luf nga nar, aqyawf naeq-aer bi ir mawf mir nga lawr. Nawr ir mawf mya lor. Maqir mawf-a. Ngar jir maqnarhaq nmr ghaq nya. Ngar jir maqir mawf-a, ngar jir maqir mawf nya. Nar nawr dawqpae jawr tsawrhaq jir taqbi ir mawf. Nar nawr nuima arnavni paer-eu tsawrhaq-euq-anr khawfni taqbi ir mawf nawq. Tiqghaq maqjawr mawf-a. Arlawr nar teumirnae tiqghaq-iq ghawqni maqjawr peuq-a nar. Teumirnae aqdui harcuiv-aq, Kalizaq ma aernar heugar hmq yasiq duq taq nga. Nawr maqsiq duq nya siq, aer ngar narhaq nya. Maqaer khof laf-awq-a. Nawr tiqnan mirtsaq khoertav maqpar jawr ngae, aqgeu deuq-anr ir laer noeq nya. Nyiq kanr jav-ar taef nga. Siqbuir-eu lanma hawr-eu mqtav mirkhanq, aqgeu ir mawf nya. Heu nyiq khanq beugar nae-aq, tiq hmq nar siqbuir lanma, siqbuir buir jav-eu lanma, ngoer khawf tiqjeq maqjanr nya, shir mawf khawf maqshir nya. Tov-aer taqle, shir mawf maqshir nya. Bishir naeqlaf ler khawf maqshir nya. Aqgar par shir-eu lawr, khoer shir taq nae jav-eu geuf-eu. Shir bishir naeqlaf ler laer khawf maqshir nya. Ngoer-eu khawf teunav taef. Nar siqbuir lanma naeq-aer dawrnaq-aer jav nar mqtav mirkhanq-a lawr. Mqtav mirkhanq aqjeq jav. Nargawr maqjav, shir-eu maqbaw. Miqyaer jaceuq-eu jeq taef-aer jav. Jasiq, arngaer ngar-aer yawmuiq jeq taef-aer jav. Nyiq pyawq-anr jav nga, yawmuiq jeq taef-aer jav-awr nae maqmuiq jeq taef-aer jav-eu. Aqdir ha caer nar, maqmuiq-eu jeq-anr bae nae maqcaer-awr, yawmuiq jeq-anr bae caer mae. Iqnan aqdui yawdaef daef gar-eu sharnoeq hawsher. Maqmuiq jeq hawr yawmuiq bijav lar nar yawmuiq caergeuf ma ngar jir ni-eu. Teumirnae iqnan aerluf ma lawr. Maqmuiq-eu hawr nae yawmuiq jav de laer lawr. Aerkhawf ni heu nar, iqnan aqdui yawdaef daefluf heu tserluf-eu jeq pyeuf ma de. Tserluf jeq pyeuf nar tafler yurgeuf-eu nae, nymq-mr nae bijav le-awq haeq laer gharduq-awr aqdui ha tov maqjanr nya nga lawr lawr, aqdui Miqyaer maqngeur beu. Teumirnae iqnan tserluf pyeuf nga. Nawr ngar yawdaef daefluf-eu ngeur nar iqnan nawr ngar tserluf-eu jeq pyeuf mae. Aqgeu hmq bae ir le, aqgeu hmq bae le mawf nya nawr, sharnoeq de lawr. Teumirnae aqdui Kalizaq laer pyeuf-a harcuiv gar nae-aq teu hmq siqduq-awq nawr. Nawr arsaq saq ngae nan aqgeu deuq-anr bae jawrle lawr. Hawr ngae ba ngar jir maqaer caev peuq lawq nya. Hawr ngae ma mar-aer ardanq bae gar nae 1% nae lar daf mya nga jir ni 1% marcav mar de laer lawr. 10% marcav mar de laer lawr. Nar yaerbof jawrle nar 50 50 marcav mya, ngar yaerbof jawrle 50 50 jav taef siq paqma dir-aer ma. Jawrjir ngae keuvni 90 jav nya siq loq nga bae nae sharnoeq hawsher yaerni deuq. Aqher aqjeq mir nga nar ngar laejae-awr nae guiqlanq shar-eu lafkhoer maqshar pov maqsiq duq mirnae nga lawr. Arlawr, nar teumirnae jawrjir-awr nae heugar gar mr jawr jawr ngae yaq-anr bae nae, mr ngae hawr siqduq laer nya yoq ngar 100% Miqyaer nae jawr ma laer. Teumirnae nawr ngar guiqlanq shar-eu lafkhoer yajawr-a. Arlawr, nawr siqduq mawf nya nawr guiqlanq shar taqngae. Arlawr, guiqlanq shar nawr kakhof-eu jeq maqduq nya aernar nawr Miqyaer-or ngaq-anr bae kakhof-eu jeq duqni nawr panmaeq naeqlaf, nawr maeqnaeq laf, nawr aernaeq naeqlaf sher. Nawr teunav nav laer tanqsar tanqsar teulof maqngeur. Aerkhawf ni sarjax zif-eu lafkhoer siqnya mawf-eu lafkhoer Miqyaer-or nawr ngaq-anr bae nae yawduq bibaw naeqlaf sher laer lawr. Tov lof shar haw, tov lof shar-eu. Khoerngae yamq lafkhoer ngar yaerbof jawrjir nae gar gar mr jawr jawr nga lawr, smr khof jawrjir-awr oeq khof tiq khof mr jawr jawr-eu. Ngeur nar-awq ni ngaq khof tiq khof-anr lawr miq nya. Maqduq nya-aer maeq-aer, geu ngae khof mirnae jav, oeq khof tiq khof maqngeur nar ngaq khof tiq khof mya. Hawr duq lar yawq nga, heu hawr jawr ngae mae, heu hawr. Yawqgar yawq jawr ngae maqngeur-a, heu hawr jawr ngae. Arlawr, nar teumirnae hawr ngae nan, tiqjeq maqjanr le hawr ngae nan studio aqdaq jawr ma nga jeq. Heu nar beu ngaq garkawv sarkir kamq le pyeuf ma. Studio aqda saqlaq lor heugar nuir-awr nae aqdui siqnya mae lawr, nuirbo tiq mq nuir-awr nae maqir paq-aer Tiqha iqnan aqjeq nan paw maqjav nga arlawr, gawrdoer jav nga. ไม้ไผ่ tiq hmq jav-awr, ตู้ tiq hmq jav nae หนังสือ laer wantaq nae aqyawf tov aq mae lawr lawr. Nar khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer ngaq bae dawq ngaeqnaeq laf-eu, khoerngae nan hawr gharjeq lar nya luf nga bae, yawduq bawlar nya luf laer teumirnae, yawkhav khav-aer guiqlanq yashar laer aernaeq mawf nya. Arlawr nar Miqyaer-or, ngar yawduq bawlar ni ngaq bae cawba naeqlaf. Teu hmq sar arlawr, harcir-aq nawr Kalizaq pyeuf nar, teu hmq-aq janr-eu nawq, teu hmq duqlar shawq ngeur nar nuijeq-aq awq-ir mae. Ngar naeq ya, awq-ir mae nuijeq. Arlawr nar teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf za-eu lof-aer maeqnaeq yaf nga. Nyiq pur smq pur oeq pur 10 pur dzaeqni aqyawf yaerbof boftaq nga. Arlawr, teumirnae aqyawf sarkir kamq yaf-eu jeq pyeuf-eu nga heu, guiqlanq dawqmaeq yaf-eu jeq pyeuf-eu nga aqyawf nae. Teumirnae nawr ngar beu teunav nar maqjanr nya paq lawr, ngar jirni teunav nar nmr maqjanr nya paq lawr. Aer-eu meuq nar teunav maqtser Miqyaer zmq paq lawr. Maqaer nya nga Miqyaer zmq nar aer ma. Hawr nae nawr ngar Miqyaer nae bi zmq nar jir maqaer nya nga lawr. Nawr siqduq ngeur nar, aer ma, ghawqmya jeq janr nya dzaeq lar, ghawqmya jeq janr awq dzaeq lar, aer ma, ghawqmya jeq janr lafkhoer baenae yawduq baw dzaeq lar laf. Teumirnae harceuv-aq, aer ma, nawr Yeqsur Kali lafkhoer yawduq lar baw. Nawr ngar teu hmq aryaer huiq mae, aqyuif aqnyir deuq-aq, aryaer huiq duidui tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Yeqsur-euq daeflar garkawv ja-eu laer tov lof noeq khawfni ngeur. Aerkhawfni aqdui yawduq baw garkawv baenae anrler mya lawr. Aerkhawfni heugar deuq nar, awqsoe aqdir hageuf nar, aqsur aqmawr tsawrhaq-anr bimawr taf bimawr tsaf-a tov lof ghae-anr mya lawr. Nar teumyav maqtser-anr geuf-a siq-aer lawr, yaerbof ardeuv armyav jav laer, teumyav deuv jawr, 300, 300 tiqtanr maqca, aqjox guiqlanq nga nae 10 ร้อย พัน 311,000 ngar jaq jeq gui-a le. Aqnyir aqnyir, ok, teumyav ni jav gar nae aqduimaf aer ma, yaerbof teu guihaw laer ghaq bifnaeq mawf mya nar, ya ngar jir maqnoeq taq nya mirnae uqshoe ngeuq ler taq pyeuf ma. 300 tiqtanr 173 deuv jav nga. Ok, yaerbof heu dawqtawvluf, tiqya lawr, 300 tiqtanr 173 deuv. Ok, yaerbof yawoer dawqtawvluf gui nae de lawr, dawqma sarjax yawoer deuq khawf gui nae, yawshuif deuq khawf gui-awr nae aer ma. Ok, nymrcif aqdui ha ghaq yurgeuf nar aqdui ha zanya ni hawr nae za-eu taf nar sarkir kamq nya larni arlawr, aqduimaf ya dzawgeuf mae de arlawr. Ok, nymrcif heugar nae nar jir ma, ngar jir ni-euq nar guiqlanq sharcaw ma arlawr, heu 5 navti lafkhoer aerma uqshoe guiqlanq sharcaw laer tiqghaq aer lef nga arlawr. Nuighaq jawrlaf mq ma ngar maqhaw mawr lar. Ok. Jeq nga. Yamr zaqdeuq miqdzaq keuq mirnae ghae jeq ngaq saqlaq ma-awr, heugar khawf javluf mae. Javluf mae. Joqkhaq, joqkhaq laer, uqkhoe laq, uqkhoe mirnae aermawf geuf laq arlawr. Teumirnae ma garmr zaqdeuq keuq maqngeur nar, aqjeq aerma aqsur aqkeuq maqsiq ngar jir maqaer nya nya nar teumirnae, aerkhawf ni deuq-eu deuq jawr mya lawr lawr, daehaw deuq nar ngaq jir arlawr kuqbyan gui lar taq mya de. Ok, teumirnae guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq maqaer lef-euq ngeur nar arlawr, teu garkawv sharcaw ma deuq. Aerma taiq mirkhanq taef maqngeur de arlawr, myavni nyiq mirkhanq smq mirkhanq kharcuiv nmr-aq, oeq ngaq mirkhanq nmr-aq ghae-eu jeq nga. Aerma nar teumirnae, aer-awq ghae myaq dzaeq-eu ghae cuiv dzaeq-eu nmr beu maqaer nya nga lawr, arlawr lawr-aer ya tif taf nga siq nar teumirnae, Covid jav ngae par piqpaf ya can nga laer noeq-a. Uqkhoeq teu hmq jav baqda barnae par piqpaf ya can nya nga jir iqnan nan ga-aer par piqpaf can can-anr can ma arlawr nar teumirnae, irlar dov irkanr nae can dov aerma irkanr ghawqni jav nga lawr, tiqbyan anrler taq nga nymr beu. Aqkaf teu plaf ma laer nar arlawr kuir-anr plaf aqkaf teu oeq kuir ngaq kuir-anr ya jav nga tiq hawr lafkhoer taef nar teumirnae, teunar mq janr nya teumirnae deuq guiqlanq sharcaw nya tiq hmq jav taef mir-a awr. Teumirnae guiqlanq sharcaw ma. teu hmq ardzaeq maqdzeur ni nar hawr nae, aqdui tsawrhaqzaq gharduq yasar caw nga lawr awr lawr. Jan tsawrhaq deuq maqaer, maqjan tsawrhaq deuq gharduq maqaer, ghawqshaq yagaq naeq nga. Jan tsawrhaq taef-aer-euq laer teunav nar cawqcawq cawqcawq maqya sar nga lawr awr lawr. Aqdui tsawrhaqzaq gharduq guiqlanq yasar caw nga de awr lawr. Ardzaeq-aer สุขภาพ maqya cawv-ir ni gharduq khawf ni muiq-ar aer ma. Teu hmq ardzaeq-aer uqkhoeq teu jir ni ardzaeq-aer maqya jav ni gharduq ya guiqlanq sar caw lar kar-eu. Maqma dirhaq nymq-mr tiqkawv laer guiqlanq sar ma arlawr, ngar taeq taef sar maqngeur. Nawr jir ni-euq maeqnui maqnui taeq nar-awq, maqnui taeq ni khawf nuima lafkhoer khawf sar-awq arlawr, harcuiv-aq lawr. Nar miqnui nui taeq nar sar nar ngar jeq yawmuiq nga lawr arlawr. Dirhaq cawqcawq nya dzaeq paq-aer ok. Ngeur nar nymq-mr guiqlanq sar ma mae. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Ngaq ha muiq-eu aryamq za-awr nae ngaq ha tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf-eu yawqjeq navluf lafkhoer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer ngaq ha heu jav-eu baqda barnae, social media teu jav-eu baqda barnae ngaq ha tiq ghaq tiqgar jawrlawr hawr khawf cawq ya cawq taf-eu aryamq jav mirnae nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Hawr nae Miqyaer hae ngaq ha Kalizaq laer pyeuf-eu aryaer huiqdzaeq dzae jav, Miqyaer hae nawq-eu lafkhoer yawduq baw-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngaq ha heu hmq siqduq nya, heu hmq janduq nya larni, yawqhar yawqha yawduq baw dzaeq nya larni nawr jawr nae cawba nae siq lawq. Heugar hawluf-eu tiq ghaq nar, aqyuif aqnyir tiq ghaq nar, nawq-eu lafkhoer yawduq maqbaw ni jawr-eu siq ngeur nar, Miqyaer hae nawr aqyawf-anr baenae panmaeq naeq-awr nae yawduq baw larni cawba nae siq lawq. Aqda Miqyaer hae hawr nae ngaq ha khanqlanr duidui nya. Heumyav nan lafkhoer Miqyaer hae uqkhoeq teu javluf gar nae-aq, Miqyaer ngaq ha jawrsar maqdov lar-eu myaq, ghawqmya jeq myaqlar luf mir-a. Nar teumirnae Miqyaer nawr ardzaeq maqya dzeur ni cawba naeqlaf. Ngaq ha nawq-anr tanqshar ma, ngaq ha nuijeq maqpar janrnya mir-a. Miqyaer hae ngaq ha-eu gar heudeuq-anr baenae jawrluf-eu heumyav mirkhanq lafkhoer, Miqyaer-or, saf ghawr-eu maqaer, maqngeur nar tiqjeqpaq janr maqaer, yawshaq mir-a. Teumirnae ngaq ha สุขภาพ maqmuiq deuq gharduq ardzaeq khanqlanr mir-a. Aqyawf-anr baenae nawr hawteq hawpir naeqlaf siq lawq. Ngaq ha yawqghaq nav-anr baenae nawq hawteq hawpir jeq, nawq-eu gaq-eu jeq nae uvtaeq naeqlaf. Miqyaer hae ngaq ha nawq-anr baenae ghoe-eu maqngeur nar tiqjeq maqpar janrnya mir-a. Teumirnae Miqyaer ngaq ha nawq lafkhoer anaeq le, ardzaeq maqya dzeur ni gharduq, Miqyaer-eu nawr jawr nae ngaeqghae naeqlaf, nawr cawba naeqlaf le laer nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq ha nawq lafkhoer anaeq meuq nar tiqjeq maqpar janrnya mir-a. Teumirnae nymq-mr heugar hmq baqda barnae nargawr jeq pyeuflar taq-euq tsawrhaq jawr nar khawfni, Miqyaer-or, nawr lavsav taqnaeq-awr nae, Miqyaer hae arsaq saqlar ngae nawq sarkir kamq-eu, nawq gharduq sarkir kamq tsawrhaq pyeuflar ni khawf nawr cawba naeq siq lawq. Nawq nae ghaqkhaer Pawrluv zmq tsawrhaq lof-aer Miqyaer hae ngaq ha-anr khawfni nawr zmq naeqlaf. Teumirnae Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq ha yawqjeq navluf lafkhoer nawq-anr nuima taq coer-awr nawq-anr dan coer ghoe coer nyani cawba naeqlaf siq. Nymrcaev nya lafkhoer tiq ghaq nar jawrsar maqdov jawr ngeur nar khawfni, nawq-anr nae oe-euq Yahweh lavfaq nargawr lavsav taq-eu jeq aqjeq narluf-eu maqkaq nawr lavsav taq naeq siq lawq. Hawr nae nymrcaev nya lafkhoer ngaq ha ghaqnav ya ngae tiqjawr nawq-anr nae oe-euq ghaqnav zani khawf nawr jawr nae cawba naeq siq lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Arlawr guiqlanq ma de. Arlawr dirhaq tiqkawv lof-aer jawr nae, aerma tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lawr. Byovkaf shaw mae de nymr pov nmr-aq. Arsaq saq-aer ngae byovkaf lar-euq mir maqgar nya arlawr. Teumirnae guiqlanq yawkhav khav ya sharcaw nga. Arlawr guiqlanq yawkhav khav ya sharcaw nar, uqcif paw yufler ngae khawf guiqlanq sharcaw lawr nar, nymq-mr danrtav jawr nae gar mr dzaq deuq keuvni-euq aerma, yawmuiq paq-aer ghaenya lawnmr-aq, par piqpaf khawf bi can mawf mir-a khawf, par piqpaf can nae gar aqjox mr coer-eu awr. Aerkhawf maqghae nya ngar arlawr, har ghaenya gar nae yawqha hawsav hawsav jawr-eu de laer ghaq bif ma de arlawr. Mirnae nymrcaev lar-eu guiqlanq huiqma. Arnae yawqha navluf-anr bae uqcif yawmuiq de arlawr, Miqyaer bosav luf-ur. Bye bye.